3, 2, 1. Okay, well, we are on air. Hello, nan dam cio hnga maw? Keimah ka min cu Esther The Chin Sung ka si. Atu bantukin Chin Relief Organization lei in bantukin live thlahnak caan ṭha ka ngeih ve ca lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan sin ah biaruahnak caan ṭha ka ngeih ca zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tulio cu COVID-19 a si fawn i hopo inn cio nan um rua lai, nan um rua lai tiah ka ruah. E mah ka cu kan live ah hin rak join ve dingin keimah nih ka hin kan sawm hna. Nan dihlak in rak ra ve u tiah kan sawm hna. E bia zong tampi kan i ruah lai. Cun funny tete zong tampi kan i ruah lai. Mah ruangah khan inn ah nan rak nan rak ṭhut sawsawh cio nak le nan rak um sawh cio nak khan cun ka zawn ah hin rak join ve u tiah ka hin keimah nih kan sawm duh hna. Ka lawm. E tlawmpal te mi kan vun hngak deuh hna le adi khan cun yeah. Uhu. Nuam lai he. Nuam bak lai. Ka hin ya lang. Ka hin kan rak zoh ve ko hna. Okay. 52 an si cang. Hello, rak kai thluahmah ko law, kan hngah ko hna i. Tulio zeidah nan tuah bik cio, US lei zong, ramdang lei. Zeidah nan tuah bik cio, zeidah nan lawh cio. တန်လာကြပြီဘိုးကြီးရဲ့မဆုံးနဲ့ဒီမှာဒီတစ်ခေါက်တော့ဖတ်လို့ရပါပြီဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခေါက်ကကျတော့အာသမီးရဲ့မိခင်ဘာသာစကားနဲ့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ဟာခါလို့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Okay, okay. Rak kai thluahmah ko u. Rak kai kan in hngah thluahmah ko hna. I don't know, I don't ပြန်သတိရပါ Hey, thank you. Hello, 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 hello. Hello. Hello, nan dam maw? Kha. Dam ko. Ani te nan dam jo. Tu ya ra ya wan da ma kan kan i mu Okay ba. A caan na kan pek kan i lawm tuk. A sia cu nihin ton bia ruahnak kha kan thok kan thok colh ko ne na lai ta tiu. Hello. Siseh. Ha a sia cun a hram thok cem ah mu atu kha online ah a ummi Esther fan pawl mu Esther fan pawl America ummi Esther fan pawl vawleicung khuazakip ah ummi Esther fan pawl nan dihlak in ka hen Esther he ton bia ruahnak kan atu tu a bikin America ummi COVID-19 ruangah inn ah hrenmi hna mu inn ah hrenmi hna kan zatein Esther he bia kan i ruah hna lai. Comment tete ah khan biahalnak tete hna rak ṭial ceu law biahalnak ṭha ṭha kan hal lai mu. Biahalnak ṭha ṭha special kan hal lai i mah ka ka rak ngai u law rak share u law ti kha kan sawm hmasa hna. Keimah ka min Salai Biak Lian Sang, Salai Peter Biak. Ka si kai kan cu introduce ဆရာမလိုတဲ့နိုင်ငံကျော်ကမ္ဘာကျော်အဲ Esther hlasak thiam pui do Esther Dawt Chin Sung si Myanmar Idol winner si e ka he bantuk si ka he Salai Van Ceu Mang Hlawn Ceu Ceu Pi okay ma hi Chin Relief Organization e media in charge si e amah nih khan atu hi tlawmpal te Chin Relief Organization kong kha mu CRO kong kha tlawmpal te 2 minute na kan chim ta ding kan sawm mu. Okay, kai lawm. Hmasabik ah hi bantukin vawleicung khuazakip ah ummi Chin miphun hawi hna hi bantukin Chin Relief Organization CRO nih biaruahnak kan neihmi ah kan kan farnu Esther biaruahnak kan neihmi ah rak kan zohmi nan zapi te cungah kan i lawm i hmasabik ah nan kut kan in tlaih hna timi kha van chim ta kan duh. E tutan bantuk cu kan theih bantukin atu lio cu pulrai a tlun lio pi si ho paoh inn ah chuah khawh inn lawng te um si leng chuah khawh a si lo lio te si atu bantuk caan zong ah ka hin kan farnu Esther zong CRO he biaruah dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca kan i lawm tuk timi kha a pahnihnak ah van chim ta kan duh. E ka hin pa biak zong pira biak zong caan na kan pek ca kan i lawm na cungah kan i lawm tuk timi zong kha chim kan duh cun amah zong kha CRO member pakhat a si timi zong kha van chim chi ka duh. E CRO cu Chin Relief Organization ti si kan thawknak he December ni 25 2019 Christmas zan in thokmi a si. Le kanmah hawikom rual te nih thokmi a si i mah kan i timh bikmi cu zei dah si ti si ahcun kan miphun chungah harnak a tongmi kan tampi vawleicung khuazakip ah hmunka kip lo ah harnak tongmi kan tampi. Mah harnak a tongmi vialte hi kan si khawh chungin zeitindah kan i bawmh khawh lai timi ruahchannak he dirhmi bu a si. Zaanghlei cawi in ṭuanmi bu a si. Kanmah hawikom rual Indianapolis khuasami hawikom doh nih kan dirhmi a si. Hi ah hin hmailei zongah kan i timhmi cu state dangdang zongah hin hi bu hi dir kho cio selaw kan miphun nih state dangdang um ciomi zong nih harnak kan ton tikah i bawm kho cio hna si timi zong kha timhtuahnak kan rak neihmi kan saduhthah a si. Sinain tu cu kan dirka lawng a si tikah zeihmanh kan cawlcanghnak um rih lo. Cun thazaang zong rak kan pe u. Cun hika kan Facebook live zong ah khan cun a khong zong ah khan like zong rak kan pe ve u. Cun share zong rak kan bawm te timi zong khai ka hin nawl le sawm kan in duh fawn hna. E atu tiang ah kan tuahmi atu hi December ni 25 Christmas zan in thokmi bu a si. December, January, February, March, April thla thum thla li chung kan kal cang e. Mah kan van kal i kan van thok bak in van chia dang ti nga maw tu COVID-19 hi a van tlun tikah zeihmanh cawlcanghnak kan nei kho rih lo. Pumpak kan cawlcangh mi a um tuk rih lo timi kha mipi nan sinah van in nawl kan in duh hna. Atu tiang i kan tuah khawhmi ahcun naite kha Malaysia le India lei harnak a tongmi hna kha mah caah khan kan si khawh tawk kan fund kan kawl GoFundMe kan tuah i mah chung zongah miphun vialte hna nan phaisa in he tiah thazaang nan rak kan pek kan miphun caah nan sian tawk tangka nan rak chuahmi cung zongah hika hmun hin lunglawmhnak kan chim i mah chungah khan India lei he Malaysia lei he kan si khawh tawk in bawmhnak kan tuah. Mah a dih hnu in a voi hnihnak kan tuah khawhmi cu atu Malaysia kan farnu Pi Sui Doi cancer a si ruah lo pin atu hi stage 3 a phan cang ti si a zual ngai ngai cang. Amah nih khan officially ten ka ta le zeikhum si zongah atu hi cancer ka si ka dam lonak sau cang i Malaysia sizung ah ka um i kai piahnak ding hi Malay in thong sawm sarih hrawng a dih ding si zeikhum si zongah na kan bawm kho hnga maw timi bawmhnak te kha phungning tein ca rak ṭial i kanmah zong zeikhum si zongah kanmah nih tu lio cu thawngpang chiat tikah a leng ah fen va kawlnak kha kan ti khawh lo caah khan kanmah kan ti khawh tawk te GoFundMe kan van tuah ṭhannak si voi hnihnak i atu tiang zongah miphun hawi nih khua nan ruat kho i tangka tampi nan rak thawh ca zongah kan i lawm bawmhnak nan rak pek ca zong kan i lawm atu tiang ah hin 3458 a chuak cang i minung 105 nih nan rak pek cang i kan i lawm taktak i kan herhmi tangka hi operation tuahnak lawng bak ah hin Malay thong sawm sarih dih ding si le dollar in cun thong hlei nga hrawng te ko si thong hlei nga thong kul hrawng dih ding si caah hin thong thum le ti lawng a chuak i caah miphun hawi hna nan kut zak rak samh cio hram u timi zong kha ka mun in sawm chap kan in duh hna. Pathian nih a kan dawt kan miphun ramkip ah thluachuah a kan pek i a kan phakter. Hi a kan phakter mi a sawsawh in rak hmang sawsawh hlah usih. Kan miphun kan unau caah a si khawh tawk in kut rak sam cio si timi te zong khai kam hun hin som si kan in duh hna. Cun Palewa kong ah zeirong ah dah mipi tampi nih cawlcanghnak nan tuah lo tiah biahalnak kan tuah i kan i lawm. Palewa kong hi a voikhatnak bik kan i timhmi ah kan hmuitinh a pakhatnak si. Asinain ruahlopin Indianapolis i ummi kan miphun hawi dang nih organization community pahnih pathum nih khan an rak tuah cang caah khan kanmah kha Malaysia le India lei tu kan i mer ṭhan i kan kanmah tu nih khan anmah kha kan hoihmi hna si timhtuahnak kan rak nei ko. Sinain hi hi caan sau dawh dang a lo cang tu hi an i tuknak hi ngol ngol an tim ti lo caah long term planning ca zong a herh si ahcun kanmah CRO zong kan rak cawl kan rak cawlcang ṭhan te lai timi zong kha hika mun in thawthen kan in duh hna. Cun a hlei in kanmah kanmah hi member minung 15 kan si. Minung 15 kan si i kanmah Facebook te ah khan Chin Relief Organization Facebook page tiah kan rak kan zoh te law mah khan member te zong kha kan van lang dih te ko lai timi te zong kha hika hmun hin sawm chih zong kan van in duh hna. Hmailei zong ah zaanghlei cawi in rianṭuanmi kan si tikah kan chanbaunak tampi um lai i miphun hawi hna chanbaunak i hmuhpiak loin kan ti khawhnak te tu ah thazaang chuah ṭi hna usih. Thazaang rak kan pe u, kan ṭuan ṭi hna lai. Cun a hlei in hihi kan i timh bikmi hi kan miphun Indianapolis ummi Chin miphun hawi hna caah a si. Hmailei zong ah Indianapolis ummi kan miphun hawi hna appointment ah siseh, motor monghnak kalnak nan neih lo zong ah siseh, cun rian soknak phun zong ah siseh, a harmi kan um sual si ahcun CRO he thawng rak kan theihter u. Emergency si zong ah zei bantuk piatana nan tonmi zong ah bawm ding in ready kan si ko timi te khai ka hun chim kan kan duh hna. Atu lio ahcun kan cawlcang khomi um rih lo. A ruang cu curfew si caah leng chuahnak nawl kan nei rih lo caah kan chuak kho lo. Mah a van di bak in cun kan si khawh chung in cawlcang cawlcang khawh chung in cawlcang kan i tim i mah si caah cun miphun vialte hna thazaang rak kan piu. A hlei in Indianapolis ummi Chin miphun hawi hna harnak a tongmi kan um sual si ahcun rak kan theihter hrimhrim u timi kha hika hmun hin thawngthenh le sawm zong kan in duh hna timi te kha a tawinak chungin van chim ka duh. 2 minute lawng ah ka pek i rang tuk in ka chim i kan i lawm. Kan sual mi si ahcun har si le kan van nolh ṭhan te lai. Cun a hlei in ka hin kan farnu extra hrimhrim kha na cungah kan i lawm tuk timi zong kha van nolh chap kan duh. Damte kan um si thawngpang ṭha si ahcun tukum summer ah maw hmaikum summer ah maw Indianapolis ah kan i tong ṭhan hna lai timi zong kha van chim chih ka duh. Kai lawm Pa Biak. Sa kai lawm. Ram zohmi miphun vialte hawi hna nan zate cungah kai lawm. A karlak ah a herh a herh tining kan van in auh ṭhan te lai mu. Okay, thank you, thank you. CRO kong briefing a kan petu Ceu Pi cungah kan i lawm. Salai Van Ceu Mang Hlawn Ceu cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu Esther he ton biaruahnak kan van thok cang lai. Okay. Kha Esther, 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 come on. Kha sia cun na dam ko ti ko. Ka dam lio si ko. Ruah lo pin Facebook ah rumor sum Esther dam ko mo ti si. Na thei ve maw mah kong kha? Ka thei. Mi cheu nih rumor don tial cu Esther dam lo ti nan tial he kha. Ah, ka dam ko, ka dam tuk lio si ko. A dam ko he nan hmu bantuk he si. A dam ko. Thau na ka thau deuh. Deuh chin chin ke ke nan hmu bantuk in. Ah, pei lo. Korea nu a lo ti si lo Korea nu nih an lawh kan ti lai. Korea nu nih Chin nu an lo kan ti lai mu. Eh kha sia cun sia cun biahalnak caan kha kan van thok colh ko lai caan bei lo lo ca khan sia cun Okay. Esther tu kar hrawng zeidah na tuah bik? Timi te khan kan thok lai. Okay. Atu lio ah hin cun ka tuah khawh bikmi cu lenglei media lei zong in siseh pakhat khat inn i ka tuah khawh dingmi interview phit ding pawl hei ti bantuk khi cu inn ah hin tam bik keimah nih ka tuah khawh hnga dingmi pawl hi cu interview phit hei ti macun inn in hla sak piak thazaang peknak ah hla sak piak hei ti hi bantuk te ka tuah khawhmi pawl khi ka tuah e macun inn i ka tuah khawh dingmi uma Palawa ca harsa hna ca siseh Laitlang lei COVID-19 ca timhtuahnak an ngeihnak ca siseh hi bantuk tete ah khin ka si khawh tawk Hakha lei ṭuanvo ngeimi pawl zong siseh pehtlaihnak kan ngei ka si khawh tawk a hlu ngoi te ka ṭheh ve hei ti bantuk macun inn ah ka um ah hin cun tam deuh hi cu rawl ka chuang ka ei ka it cun hla ka sa cun caan caan ah ka hei boring tuk ah khin cun workout hna ka hei tuah pah mah bantuk tuk te hei tu lio cu ka caan ka hmang ko hi. Asiah cun stay at home na um lio ah zeidah na favorite bik si? Zei Ah, ini hika Rangoon ah ka um ah hin cun ka favorite bik la tu lio ei ka duh bik mi cu Lai hang te vun chuan ne alu bu te he makha le macun Laitlang ah ka nu ne a kan chawnh piak tawn mi pe lang ngapi kha le cun sabuti kha ei ka duh bik ko. Ah, vei lo. Salai Thun Kham hla hla hna ka van thei e. Ti. Ame ame chet de thami na hin ko chino tan da su ro sa le. Ma ma la te na ka. A tha tuk tha tuk. A sia cun bia hala kan van pe lai mu. A sia cun US ah hin atu hi a leng ah nan chuak lai lo a kan ti inn ah inn ah um dih ding in a kan chim mu a kan chim i mithi mi milu lu i mithi mi milu rel zong kha a karh chin thluahmah. Kanmah Chin miphun zong ah kan thihtak mi tete hna kha COVID-19 ruangah an van um tikah hin America ummi Chinmi hna nih mah tin thinphan thlalau ngaihchiatnak kan ton lio khi a si. I American ah hin na fan nangmah an tlaihchantu an dawtu hna zong tampi an um ti khi kan theih. I inn ah kan um cio tikah kan thazaang a der, kan thinlung a der thawm deuh ah thazaang peknak te na kan chimpiak ding ah kan sawm hmasa hoi khan nak cem ah. Si thazaang pek ding ah khin cun keimah ka pumpak tak khin cun thazaang pek ding hmanh ka thiam lo. Asinain belte keimah ne keimah ka sining tein tlawmpal te ka miphun hawi dawt sinah te tlawmpal te chim ka duhmi cu okay, ka connection tha deuh rua lo. Chikat tin mo connection tha deuh rua lo. Tha ko, tha ko. Nga cang. Okay. Tlawmpal te chim ka duhmi cu a hlan ah khan cun US ram cu rianṭuannak ram si i nu nu le va hmanh zekan fale zong maw innchungkhar hman tinak caan hmanh khi um lem lo. Asina belte in atu COVID-19 khi a chiatnak lawng te kan ruah ah khin cun mi kan thi, mi kan lo, ngaihchiatnak zong tampi a kan phorh. Asina belte in a ṭhatnak lei in kan ruah ṭhan ah si cun hohmanh innchung rian rian ṭuan zong hohmanh kal um ti lo, innchungkhar tein he zekital rawl dum ṭi caan zong kan ngei, innchungkhar he caan hman ṭinak caan ṭha kan ngei. Mah tik ah khin US lawng nih kan tonmi si lo. US le bang hi cu annih cu zeikatal sizung lei zongah zeikatal kan ngandam lo zongah ti thilri tling tin nan ngei. Kan nih Kawlram cu kan dam lo ahcun thilri um lo. Mah tikah khin nan lungder hrimhrim hlah u. Hi COVID-19 pi zong hi a rauh hlan ah a dih ko lai. Atu tiang hi cu zeikatal ka koi se tan ha zong an hmu lo. Asina belte in a dik ah cu kanmah kan thi tha ṭhawn a hau. Kan thi tha ṭhawnnak ding ca kan ei zong a hau, workout zong kan tuah a hau. Cun inn chung i ummi TV lawng te zoh si loin kan thinlung a ngandamnak ding caah innchung te zongah maw, US lei cu chian kaupi nan um ko i te chian chung zongah line show maw hei ti bantuk cun innchung khuakhar nuam tein bia i ruah khawhnak caan ṭha nan ngei ko timi kha kai cu ka zon te hin tlawmpal te ka chim ka duh. Kei zong he Laitlang le hin ka chungkhar sinah tun ka duh tuk. Asina belte in zeitindah keimah le keimah thazaang ka pek tawn ti si ahcun Laitlang ahcun va tlung hmanh ning law a tlawm bik quarantine ah zarh thum ka mi le ka chung le he kan vai ton khi cu a thla khi va cang hnga. Asina belte in Rangoon ka um chungah cun hla zong ka tuah kho, ka duhmi ka hin a tling. Cun chikkhat nu le pa cu kan va i ṭhen ko nain hmailei caah Rangoon ka um ahcun hmailei ca keimah ka ca ṭhatnak tampi um timi ruahnak te he hin keimah zong thazaang ka pek ve bantuk in khan negative lawng tein ruah loin chungkhar he caan hmanmi kha a sunglawi tukmi si i positive lei in ruat ko te kha ka ka tlawmpal ti thazaang pek kan duh hna. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Positive tein zei paoh hi ṭhatnak lei ah a van ṭha ṭhan ko lai timi ruahchannak te he dam tein um u tiah kan cah ko hi Esther nih. Kha asiah cun personal question kha tampi cu kan hal duh lo nain na family kha na ngai ngai hna rua tiah ka ruah i unau chuahti khat pa zeizat dah na nei, na kan chim kho lai maw? Atu hi unau chuak ti he minung pali kan si i keimah he fa upa bik si i keimah ka nau te he Roland ca peng hin ka ta ka hen Rangoon ah keimah he kan um ti. An ni he tu siang kai lio mi si ve. E Laitlang lei ah hin ka nau an hiang le nu pahnih te an um. Ka nau le nih hin ka nu le ka pa an um ti lio hna si. Tha tuk, tha tuk. Kha nai te khan vei lo degree na kan lak piak ti ko, siang na kan dih piak wa vei lo si ko atu kha economics ma? Si, economic bachelor si si si. Batch tha tuk, tha tuk. Hlasak le na thiam, ca le na thiam fawn ti zohchun tlak mino hrim na si. Next question kan kal lai. Hello. American Idol kong te kha tlawmpal te mipi nih theih kan duh ṭheo lai tiah ka ruahmi a um. Myanmar Myanmar Idol. Oh, Myanmar Idol. Sorry, Myanmar Idol season 4. Mo, Myanmar Idol season 4 a winner na kan lak piak i kan i lawm tuk. Mo, mi tampi nih an i ruahchanmi, mi tampi nih an duh ngaimi thil kha na tuah i kan Chin miphun min zong na kan cawisang piak tiah khin kan hmuh. I atu hal kan duhmi cu mah America American Idol ka ti lengmang sual cu sorry America ummi Myanmar Idol mu Myanmar Idol ah khan a donghnak lei thok tu si lo mu a hram thok le tlawmpal kan tial te lai e laksawng kong te kha tlawmpal te hal kan duh khi okay zei cu ban cu bang da cu a a an ka hal kha ti ok khi um men lai na tein poi lo poi lo te open zei bantuk laksawng te kha dah an in pek ti bantuk te kha cu laksawng pek te khin lump sum timi voi khat ah pek dih mi kha khi si maw ti bantuk na ke rak kan chim lo ti kan i no. Okay. Myanmar Idol ka van ngah dih ah khan cun a zan ah khan cun trophy le trophy a kan pek kha cu mipi kip nih TV cungin a zohmi nih cun nan rak hmuh ko rua lai ka ti. E Oppo Oppo he kanmah Myanmar Idol ah sponsor a kan pemi an si. Anmah Oppo nih hin tingzan hnih laksawng a kan pek. E tingzan hnih ti tikah khin tangka in a kan pe lo. E zei ka ti lai challam hmat in khin a kan pek. E zei ka ti lai zung lei zong in mu challam hmat in khin pek si. Tingzan sarih kha challam hmat in khin a kan pek mi khi si. E mah di hnu in khan inn inn kha cu amah nih a hmasat tein khan a hmasat Piangpuai kan van dih hlan tein khan inn kha cu luh a ngah tik ting khi cu September thla hrawng ah khin tikhin an rak ti. Asina belte atu cu ho paoh kan theih cio bang in COVID-19 a si tik ah khan inn he a khan a sin tin ummi khi pek mi khi si lo e an sak an sak lio mi khi si an sak lio mi khi si mah an sak lio mi kha anmah nih a dih a dih ding tiah target an chiah mi September thla hrawng hi si. Asina belte COVID-19 ruang he atu he a hnu zong an i thawn kho thawn lo zong September zong ah luh khawh khi va si. Asina belte atu lio hi cu inn cu ka lut rih lo inn ka ngah mi cu ka lut rih lo i inn chung i um hnga ding mi facility vialte zong he Beckham zong nih sponsor pek dih si i kei cu inn kha cu a hmasat ka khan cun raw in khan pek ding kha si ti khan an ti na balte in khan Beckham nih khan kanmah nih sponsor pek kan duh ve ti khan Pathian nih a ka zaangfah an thinlung ah Pathian nih rian tuan i Beckham nih khan sponsor kan pek away show sat ye khe tata hei te ma cun aircon hei te bantuk tete tiang an khan a dihlak in khan sponsor pek dih khan va tla e mah kha cu September thla hrawng khin ka va lut ding ha e ska mah vial ko. A ṭha tuk. A si ahcun na fan pawl sin maw? Hello. Hello. Okay. Okay, okay. Next question cu. Sorry si. Okay, okay, nga ko, nga ko. Na fan pawl sin in maw? Na fan pawl sin in laksawng zeidah a ngan bikmi laksawng na hmuh? An do na fan pawl sin in. A hmasa bik ahcun Pathian nih a ka zaangfah kei zeihmanh zong khi ti thiam hlei ngeimi zong ka si lo khi asina belte ka fan pawl hi a hlei in thisa aa tlaimi zong kan si lo cun Lai miphun tu kha cu miphun khat kan si miphun khat Lai hritlai unau ti khi va si Lai miphun nih a kan va dawtmi tu khi cu chim awk khi va um ti lo e Kawl miphun te miphun dang nih a kan dawtmi hi a hmasa bik ah hin mi a ngan bik si ro ka ca hin a ngan bik le Pathian na thluachuah a ka pekmi si rua ti khin ka ruah e a kan dawtnak le khi de ka ta a kan take care dan maw khoika khoika kal paoh ah hin an mit tang in khin a kan thla a kan thla lo ka ti le ta ti khoika kal paoh ah khin le ka ti la keimah ka ca hin a zungzal te ready in an um ka fan pawl he em he cu a hmasa bik ah Pathian nih laksawng a ka pekmi te zong ka hmuh mu cun a pahnihnak kha cu keimah zong nih kaa ruah bal lomi khi na ti hmanh zong in khin keimah te hmanh in khin maw ka tuah ka tuah hmanh ah khin ka va cawk ka va cawk te hmanh ka va tuah te hmanh ah khin atu hnu kum hnih kum thum hrawng khin ka tuah ti lai ka timi motor te te Rangoon lei cun transportation zong khi a herh caah khin motor ta hna surprise in ka birthday gift a laksawng a kan pek mi hei te bantuk ti khi laksawng kan pekmi pawl khi cu chim khi tam tuk i cun form tiang hei te bantuk hna ka herh cu ka herh a herh lai kan timi vialte ka zei ka tala laksawng kan pekmi pawl vialte khi chim ah khan ta tam tuk e mah bantuk hna laksawng kan pekmi khi an cung zong lunglawmhnak tam tuk ka ngei e ya a ngan bik kha cu a kan dawtnak kha si ko. Wow. Na chimmi khuaruahhar ngai si kai online ah a rak ngai lomi mipi hna zong van ngai u law mu Esther chimmi kha laksawng vialte lakah a ngan bikmi ka comi cu dawtnak si a ti mu. Fan pawl nih dawtnak, fan pawl nih tlaihchannak dawtnak kha zeidang vialte nakin a ngan cem ti kha a chimmi kha upat um tuk. Phaisa si lo, motor si lo, a ngan cemmi timi cu dawtnak a si ti kha ka mu keimah hrimhrim thazang ka van lak te ma cu e motor motor an in laksawng pek mi te kha zei zei model dah si? Ah ka motor kha amin zei to. Poi lo. Ka motor an huar te an huar te poi lo mu. Ka mong ri lo tiang pe ka. Okay okay na chia ri ko ke tha tuk tha tuk. Oh ka chia ri ko. Ah atu na Honda kan Civic ka thai tang. Honda Civic oh America zong kan uar ngai mi si. Chiti a tlo ve e chin zong dom ngai chu mu. Tha tuk. Ah atu na ya khan keimah nih kai ruah chan ahcun ka fan pawl nih an ka pekmi hi motor a ngan bik a kan ting hnga maw ka ti a si lo. Esther nih a thinlung a ruahnak a khuaruahnak le mu a khuaruahnak le a lungput kha ka khin kan hmuh khawh i upat um tuk hringhran te kha kan zate sinah khan van chim kan a si ahcun atu hi bia kan hal tuah lang khak sia bia hal mi khi a lo e atu hi atu hi billionaire si law multi billionaire von si law American dollar mu billionaire van si law ruah lo pi khin bung te van khin hei tla si law hei kan si mu billionaire van si law zeidah na tuah hnga? Okay. Zeidah na tuah duh? Atu lio hi to atu na ka hal bang cun billionaire cu ka va si lo mu asina belte va sining lo va sining lo atu lio kan Chin ah khin cun billionaire ka si ahcun atu zawtnak thalo ruangah hin te milorel khi a tam tuk in a thimi zong tam tuk hi zawtnak thalo ruang hin ka si kho tawk le ka ngeihmi zat phak in khin ka si kho tawk ka cawlcang ve hnga. A hlei in atu lio ah nan theih cio bang in Palawa lei hei ti bantuk hna cu atu lio cun hi tluk zawtnak ṭhalo an vat kan va ton rih si mah i ral i tuk rih si mah i sizung ah khin zawtnak ṭhalo ummi hen kutke he vei hma he vei he ummi hen khi pawl vialte caah khin billionaire cu si law an dam an dam khawh na ka ti lo dam damnak pe tu cu keimah ka si lo an dam khawhnak ding tiang khi keimah ka si khawh tawk in khin pekchanh ka duh hna. E cun Laitlang lei ca zongah Laitlang lei ka ti tikah zei ka ti la a nganpi si lo ngakchia fimthiam cawnnak ca te ngakchia a ruang cu pingai a dihka tuk si tikah hin ngakchia fimthiam cawnnak ca le zei ka ti la ngakchia nih zeitindah nu le pa le ngakchia zeitin kan i chawnh ah dah ngakchia he nu le pa kan ngamh hna le a ruang cu lai lei a ṭhang deuhmi cu nu le pa a ṭih in kan ṭih hna a ṭih in kan ṭih hna khi hawi komh khawh lo in khin nu le pa kha a ṭih in kan ṭih hna khi bantuk tiang cawnpiak khawhnak ding tiang in khin zei ka ti lai sianginn zong maw pakhat kha zong maw tuah e te khi bantuk khi billionaire va si ning law mi khi ka tuah duh. A ṭha tuk ṭha tuk mah mah hi question hi World Miss pawl zong mu Miss Aizomi artist pawl an hal tawnmi si cah khan ka van hal ve. Ka to World Miss hringhran. A ṭha tuk hringhran. Mino cheukhat cu Ferrari kai cawk lai kai mong la vanlawng kai cawk lai ti hna zong kha an ruat ko men cu mu. Luta cu piu kan ti lai cu kawl in kan chim ahcun humanitarian mirang holh in midang caah mipi ṭhatnak caah timi khua na ruahmi kha hei si u si law ti kha si ko i one day you might become mu nikhat khat cun na si kho si mu mah tikah khan a ṭha tukmi a ṭha tukmi ruahnak put a si timi kha van van chim ve ka duh i cu a caan kha kan save deuh dingah next question ka van kal rih ko lai. Atu tlawmpal ah comment ah khan bia hal dingmi an um i tlawmpal zong ah comment kha kan van rel te lai i cu comment kan kal hlan ah khan Palewa kong te kha atu ai zong kha tlawmpal nu van chim chimi khan aa tel i Palewa ah Chin mipi Chin miphun tampi harnak an tong, ral ruangah harnak an tong, IDP timi internally displaced persons timi ral ruangah a zammi kha tampi a thongthong in tu khan um cang te si. I hi Palewa kong ah hin na hmuh ning te chim na duhmi te um si ahcun tlawmpal na van chim ding in kan nawl. Palawa kong ti ahcun kei cu anmah bantuk in ral ram ah um taktak mi ka si lo tikah anmah an khalsa mi tluk in cun ka chim kho lo. Asina belte in hi bantuk in zei ka tala ral tuknak an vun si tik ah hin keimah nih keimah ka si ning in hei chim keimah keimah dirhmun ka hei chim ah khin cun khi bantuk ral tuk lo khi cu kan duh dih ho paoh nih kan duh dih asina belte in an va i tuk laklawh cang tikah zeidah kan tuah lai mipi nih a thu te phian Palawa cu Lai miphun chung kan si Lai miphun nih zeidah kan bawmh khawh hna le zeidah kan dirpi hna le a ruang cu keimah hmanh Myanmar Idol ka zuam hmanh ah keimah le kan naupa Ben Ben cun Kuyoki Kutang Khun Cho kan pali hmanh Myanmar Idol kan i zuam a heh thilo nung lo Laimi nih na kan dirpi si cun hi bantuk Palawa ta pawl hna i zei ka tala hi bantuk har tongnak ti ral ruangah har tongnak mi kan unau pawl he kan zoh sawsawh hna ding salo ti kha keimah keimah a bawmmi zong nan tampi ko a bawmmi zong an tampi ko asina belte in atu tiang i a thu rih ko mi kan nu le kan pa kan unau hna caah chim duhmi cu nan si khawh tawk an fang khat te zong fang nga te zong fang nga te hmanh khi Kawlram tangka an tuak ahcun thong ruk thong sarih si cang mah te hmanh nih khin Kawlram ahcun CI zong khi cu hma tuamnak hei te mu cun lachon hei te bantuk hmanh khi a cawk khawh cang san a tlai tuk san a tlai tuk e khi bantuk ah khin atu cu har an va tong lolo pam an va tong lolo cang e hi bantuk an ton lio caan ah hin Laimi kan unau pawl thu sawsawh lo in te kan si khawh tawk te fangkhat te zong maw fanga te zong maw innchung khat ah i su in anu nih maw fanga ṭheh zong ah apa nih fanga ṭheh zong ah a dihlak an vun chuah cun fangkul zong chuak ko la mah fangkul te kha zei ka tala rian ngeitu sin upa ṭuanvo ngeitu sinah hei pek hei pek i Laitlang lei te zong hei kuat ko hei ti bantuk a si khawh cun US lei lawng salo khuazaram kip ummi ramleng ummi unau sin kip ah khin keimah ka si khawh tawk te khin chim ka duh keimah zong keimah le ka fan pawl he he te kan si khawh tawk tein tampi kan thlu kho lo asina belte kan si khawh tawk te kan i su kan i su kan i su ve kan si khawh tawk tein kan thlut ve mi te he khi zei ka tala kan dia kan dia hmun cio kan si khawh tawk tein khan rak thlu cio ve rak tang cio ve u ti kha kei cu ka zon hin chim ka duh e kei cu anmah an harnak kong le vainak kong khi cu keimah ka mipum ka va kal ve lo tikah an anmah an har tuk ahcun ka thei ve lo ma ruangah khin keimah ka chim duhmi cu hmun khat te tu dir ting hau si ti kha kei cu chim ka duhmi si hello. A ṭha tuk a si ahcun hmailei zongah ramdang ummi hna zong nih okay Kawlram ah ummi artist hna he rianṭuan ṭin kha hitin bawmhnak ca hitin cawlcang hna usih hitin rak kan kal piak u ti hna khi request hna um ahcun COVID-19 lockdown hna dih ahcun rianṭuan ding kha ready na si ti tinak si ko lai cu. Ya di ka cu atu hmanh hi an van chim ko sorry. Van chim van chim nga ko. Okay. Atu hmanh hi keimah le keimah le Kuyoki kha cu kal kan i tim. Kal kan i tim asina balte zeidah a si ti si ahcun keimah kha Australia in ka rak tlung ka kha tik ah khan mah tik ah khan quarantine chiah kha cu a kan chia lo asina balte inn chungin inn leng kha ni 14 chung chuak hlah law a kan ti. A ruang cu mah lio kha Australia kha cu an si cang e keimah zong kha ka rak tlun ah khan Australia and Hong Kong ke airline hmanh kha a ngah ti lo. Oh. Zei flight hna an cancel dih cang. Ka bantuk sa Hong Kong khan Dubai tu khan ka rak kir Dubai in Kawlram tu ka rak kir. Ka rak kir te ah khan ka Kawlram ka phak te ah khan zawt khi zei ka tala a phia kan kai a phia cu pakhat hmanh cu um lo asina balte in a kan timi cu zawtnak na zawt cu na zaw lo asina balte in khualtlawng lam leng mi na si caah inn chung te ah hin nangmah te lawng um law ni 14 chung mi zeihmanh i tong hlah a kan ti. I mah tikin khan mah ruang ah khan ka kal kho ti lo. E kuyoki tu lawng kha va kal hei te bantuk kha si. E atu atu tu kha cu kanmah kan kanmah kan umnak area zong he lockdown an chiah dih tikah khan khika hmanh kal awk ṭha ti lo. Mah ruang ah khan kan kal kho lo mi khi si. A hmasa tein kal kan rak i tim mi khi rak si ko. Okay, okay. Sia cu kuyoki cu a va kal tinak si ti. Oh, si amah kudai ne tangka va hlut. Oh, okay, okay. Kha pawl kha tahchunhnak ah rak cu tin deuh thei si lo ka le nan thazang kan van in chap na ngai mu. Nate lockdown a ban dih ahcun kha pawl kha hika in hi American ah tlangval pawl hna zong thazang a van chuah duhmi tampi an um lai si ti businessman tete hna zong sushi boss pawl hna an um cu mu kha. E sa kha kha pawl kha rain check kan i chiah rih lai i next pawl ah kha bantuk ra ti le a karlak te ah comment a rak lut i comment ah khan comment kip khi kan kan rel theng lai lo caah atu hi u ceu pi pan ceu mang nih khan comment kha a kan rel piak ta lai pakhat te mu. Comment kha ceu pi nai ready ko lo maw? Ah, ready ko. Okay kha comment a van lut mi te kha pakhat si lo le pahnih van van hal ta lo. Okay. Comment lut mi tam ngai e rel ok rel thlu ok cha har har ngai cha khan comment a pe mi nan zapi ten kan lom kan rel thlu kho lai lo e rel thlu kho chu kan rak zuam than thiam lai saupi nan dumi po kha bia rak hal ko la kai ke man comment ka rak rel e a si kho chungin a nan le kho kan zuam hna lai timi te kha man chim ta ka du tutan comment van hal ding he kan formula sta ana pa chan sina ten zai tiok tham mipi nih theih an duh mi si ca maw? Chikat te mu chikat te le ok tha lo mi si ahcun let duh hlah mu. Le lo kho sorry kan let kho lo ti kho si mu ka ka chim cia duh ka. Ya si si nangmah nangmah no ste ka la mu. E a mipi nih theih an duh mi cu atu lio hrawng hen te a khual tlawn he a vei zong si a ba ngai lai nain a karlak hna tlangval hna a nei cang maw e DL hna nei cang ma kan chim kho lai maw personal kong sana a kan chim kho chu ka tai an thank you pakhat siri se hua kan van ka hal bak a khan Hoi cu tampi ka nei lai ta ti ko ta te. American le rai mi thil bak na ka pa thuma. Okay. Tlangval ngeih ti a khin ti tlangval ngeih ti cu hawikom tu cu kanmah zong cu nungak ka si ve rih tikah hawikom cu tampi cu ka ngei Mizoram 20 hawi zong tampi ka ngei asina belte in tlangval tinak an khin tlangval khi kan hawi le kip tlangval kan ti hna khin cun tampi la mah tikah khin ruang cu kan hawi le pa zong cu tlangval an si ve cu mah tikah khan mah ti ti chim ah khan cun tampi lai caah khan tlangval tinak an khin zei ka tala a caan zat tikah cun Pathian nih a ka pekmi ka Adam khi cu zei ka tala a caan zat tikah khin cun va ngaih te khi si ko lai mah kha cu keimah theng nih ka chim theng khi hau lo um te la um te lai keimah theng nih va chim khi a hau lo a ruang cu zei ka tala Pathian hmanh nih nu le va ta amah kutai nih a rak fonh a rak fonh ton hna sumu Adam le Evi kha Pathian kutai Pathian amah hrimhrim nih a rak fonh ton mi hna a si tikah vawlei cung kan kal ning ahcun innchungkhar ca ser phung si pasal zong ngeih phung si asina belte in a caan a phak tik lawng ah khin mi hi cu ka pasal si ti lai ti chim khi a ṭha deuh rua ka ti a ruang cu nungak kan si ve tikah tlangval ka ngei ko vei zei ti chimpit lo hua hai tu ka cu a simpi lai lo caah keimah keimah zong nih ka duh lo em cun khi ka tala tlangval tinak in hawikom ṭha tu cu kan ngei hawikom ṭha tu cu tampi ka ngei ka harsatnak zong ah siseh kha mi pakhat khat ka si hi te ṭa ta na ka tlaih mi zong tampi an um e mah te tlangval tinak sat in ka hawikom ka a kan dawtmi ka dawtmi hna ti tu khin a si deuh. Ah. Cupi Esther hi a sudo tuan lo in si ni tuan salo ai tlaih ai tlaih mi la te bia chu thiam to. Ma bak se a. Ha comment dang man um ti bo comment dang a dang ta next ta. A kan lom tak tak vaya kan farnu Esther tamtling te kan le. A ka Adam na mi te ka ur kho to. Ya caan zat tikah comment rak hal mi hna thei duh mi hna a caan zat tikah Adam cu Pathian nih a pekmi Adam cu thong a kan thenh te lai e timi te kha te sin a van chim kan duh. Ya dang cu i ruah ri ko ka rak rel ṭhan lai a herh deuhmi um si ahcun. Okay. Adang adang question pawl kha kan van kal rih ta ne lai mu ceupi kan i lawm kha. Ka S Esther kan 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 kal rih lai. Next question mu. Hello. Next question cu zeidah si tiah cun Chin lunge Chin mino pawl mu Chin miphun he atu mino an tam ngai American zong ah mino an kar ngai American a chuak mi hna sina seh Aussie Aus Europe hna thangthar mino tete Kawlram chung zong ah thangthar mino te Chin mino tampi an karh thluahmah i lawm um ngai mu i ka hin biahalnak kan hal duhmi cu Chin mino hna nih zei an tuah paoh ah zei kan tuah paoh ah hlawhtlinnak success mu hlawhtlinnak hmuh ding caah hin zeidah a biapi bik? Nangmah zong Myanmar Idol ah na rak i zuam tikah minung tampi nih co duhmi trophy pakhatnak kha na co. Minung tampi nih tuah khawh lomi thil a si. I hlawhtlinnak pakhat kha na tlinh. Mah caah khan a dang mino hna zong kha hi bantuk an life ah an i tinhmi, an i ruahchanmi pakhat khat tlin khawhnak ding caah hlawhtlinnak hmuh ding caah hin zeidah a biapi tiah na ruahmi hna an si ti kha kan hal duh. Si. Zei ka tala ramdang lei ummi zong ramthumnak ummi khi cu ramthumnak a ṭhangmi ngakchia le mino khi cu keimah hmanh nih khin ruahnak pek khin hau la lo keimah tu khin mah ruahnak pek ka hau la Asina belte atu cu keimah na ka hal ve caah keimah nih ka sining tein ka chim khawhmi cu zeidah si ti si cun thil pakhat te kan tuah tikah khin i biatak khi biapi tuk. I biatak khi biapi tuk. A pakhatnak ahcun Pathian bochan, Pathian he tiah ka tala Pathian bochan ka ti tikah herh caan lawng ah Pathian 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 ti thla cam he herh lo caan i thlacam lo khi sa fawn lo. E kan thinlung tak tein Pathian sinah kan tuah hnga ding hi a hram kan thok hlan ah Pathian sinah kan aphi a biapi pakhatnak ah. A pahnihnak ah zei thil kan tuah paoh ah hin i biatak ka biapi tuk ka ti. Keimah ka hmuh ning ahcun i biatak hi a biapi tuk. E kei zong hi aw ṭha ka si lo. Keimah in example tlawmpal te pek ka duhmi cu kei hi aw ṭha tuk ka si lo. E da ka tala khi cun hawi hlei in thiam hlei ngei mi zong ka si lo. Ka muisam pumrua te ti la ka fate e hawi muisam pumrua te la khi mi tluk mi ka si lo. Asina belte in hlasak hi ka ngakchia te hin ka nu nih a ka hrin ka thlakhat thlahnih hrawng ka si ah hin ka pa nih hin cassette a fate khi a kan cawk piak i mah cassette hla ka ngaih lo ah hin ka rak hngilh kho lo. Hi ka ngakchiat tein ka thi chungah a rak telmi rak si. I Kawlram cu kan theih bang in fimthiamnak usa ka tala kei ka nu le ka pa hi a ngakchia te a ummi an si tikah hin fimthiamnak le hi tam deuh in khin usa pek usa khi a kan rak pek deuh e ca hi thiam hna seh, ca tu tuah hna seh ti kan rak duh. Asina belte in hlasak hi ka ngakchia tein ka rak huam tuk tikah hin HBC in khin ka ngakchia tein khin kan i dawt thawng in te hla hna ka rak sa. Asina tikhin ka ngakchia tein tikhin sukai ti hei te bantuk ka zuam e a ke sau pi ka la sa lo in ka um e Chin Idol ka van a van thok khan Chin Idol hna hla ka van sa ṭhan hei te bantuk khi si. Khi vialte caan ah ka chim duhmi cu hlasak hi ka rak thlah lo. Ka nu le ka pa nih fimthiamnak Rangoon hna shang kan in kai tar hla hna cu na pawl na cawm kho lo lo Kawlram sining in cun manak sa cun tanghra te tu hi ong bui te tu hi la law ban zong ah maw pakhat khat na paw na cawm khawhnak ding rian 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 ṭuan rian khi maw pakhat te khi ṭuan law ti ka nu le ka pa nih a kan duh piak. Asina belte in ka thlah bal lo. Zeitik hmanh ah zei bantuk a che nih ka phak zong ah hlasak hi ka thlah bal lo. E aw ṭha tuk pi ka si maw si hlah, mui sampum ra ti la ka si maw si hlah, asina belte in ka duhmi te ka thlah bal lo, ka tlai peng. E Myanmar Idol an van thok ah hin a hmasat ka hin ka zuam hnik lo, ka zuam hnik lo. Asina belte in ka thinlung a ummi khi ka thlauh kho lo, ka thinlung i a chuakmi khi ka thlauh kho lo. Hlasak hi ka duh tuk, ka thinlung a ummi ka thlauh kho lo tikah zei ka tala keimah nih le Rangoon ah siang kai mi ka si, a song a ummi ka si, tangka duh tawk nih a hmang kho mi ka si lo. E ka pa tu kha a song man hei te bantuk hna kha ti ka pa ma tu thla cu a song man pek kho cang caah hei te bantuk in ka pa hna kha ka hei chawnh i ka pa nih a song man a ka kuat mi a hlei mi chung in khin hla zuamnak khi a si khawhnak ding si khawh lonak ding ka va kal hei ti bantuk. Ka chim duhnak cu kan tuah hmasa lo ah khin cun theipar cum ve lo. Kan tuah hmasa bak ve, kan calcan bak ve, kan ngamh bak ve, zei bantuk kan ton zong kan i cen dat la timi thinlung put, kan thinlung a cak i a ṭhawn lawng ah khin a theipar cu um ve. Mah a theipar ah khan cheukhat cu teinak zong va si kho, cheukhat cu kan caah fimchimtu zong va si kho, cheukhat cu a give up tuahnak zong khi va si kho. Asina belte chim ka duhmi cu zeitik hmanh nan duhmi thil hi na fian ko mi hi cu ka tuah kho ko lai ti nangmah le nangmah zumhnak tampi na ngeih si cun a hmasa bik ah Pathian sinah a pahnihnak ah na zumhnak kha thlah hlah law a fek tein kal ti kha kei cu ka zun hin keimah keimah ai o in keimah ka ton ning in cun chim ka duhmi si. Hello. A ṭha tuk. Very good, very good bak si kha. Mino hna tampi ca zong ah hi hi zei kan ti lai, i cawn tlak theih tlak si tiah ka hmuh ve. Hi atu na van chimmi ah khan pakhat belte cu kan khi na aw hi a ṭha bak, na na muisam pumrua zong a ṭha, na aw a ṭha si, ngaih nuam tuk, special bak si. Na belte ka cu zei kan ti lai, a ṭha ko e ti kha van chim kha kan duh. Cun atu atu na van chimmi ah khan zei kan ti lai, zum ngamnak le duhfahnak ti ko, thinlung taktak in duh taktak nak tike san sei san dah pin pia mu, thinlung taktak in duhnak zue ati cun practice in letruih bak in kal tuah mu, dream so so long dream lo in khua long rua i sei ku long zin lo i tin mi kha va tuah chih bak, zum ngam nak in tuah, kan sung kho men, kan tei kho men poi lo, kan rik mak la hmai kan kal chih lai timi kha mah kha kha ka uar taktak, a ṭha taktak mi principles kan ti lai cu, ni upare dah aung min chin ye ni upare dah kan ti lai cu, minung pakhat hlawhtlinnak ding caah a bik in mino hna an i tinhmi hlawhtlinnak caah kha bantuk hna kha a biapi hrimhrim ko tiah Esther nih a kan chimhmi kha nan van theih cio i kan theih cio i kan i lawm tuk Esther mah mah ka zawn te kha a man sunglawi tukmi bia na kan chimh ti kha kan chim kha si ahcun next question kan hal rih lai. Chin miphun Chin state mu mah khi khi Kawlram chung hmanh ah sifak cem a sing ye so pi le vawlei cung hmanh ah Kawlram cu sifak lakah a list mi si GDP a niam cem lei ah si pathumnak palinak ah um mi si hi mah tikah khi hmanh ah khin Chin state kha niam mi kan si rih tikah zeitindah Chin state Chin miphun hna hi zeidah kan herh bik zeidah kan chambau bik mi si why zeidah kan bau bik mi si tiah na ruah? Bau bik cu ṭhanchonak lei caah maw? Si si ṭhanchonak lei ṭhanchonak lei caah hin Pathian dah ti lo mu Pathian ka cu kan herh ringring hei hei si ko seh. Ṭhanchonak ding caah si si ṭhanchonak ding lai zeidah kan bau bik kan herh bik? Si mi he keimah ka ca khin cun dek tala har zong har pa ngai ruang cu keimah ka field zong si ve lo kei development lei a cawng ve mi ka si lo i asina belte in kan kan u le development lei a cawng mi ti ṭhanchonak ca fimthiamnak a cawng mi tampi an um ko i zei ka tala anmah ruahnak si lo keimah ka ruahnak tein khin van chim ka duh ah khin cun a hmasa bik ah Pathian khi cu kan herh hrimhrim a pahnihnak ah keimah lei in chim ka duhmi ti cu keimah nih ka hmuh khawh tawk le ka banh khawh tawk in chim ka duhmi cu cozah lei zong siseh cun zei ka tala biakinn lei in upa pawl ti biakinn Khrihfa Khrihfabu upa pawl zong siseh cun sang upa pawl zong hei te cun zei ka ti le khi khuanu khuapa kan dihlak lungrual tein khin zei ka ti le i dohnak pakhat hmanh um lo le cun hi vialte lungrual tein um i mipi aw aan ngeih i ti mah duhnak lawng si loin mipi aw aan ngeih i mipi aw aan he lungrual tein kan rian rian kan ṭuan ṭi ah hin a pakhatnak bik cu he kan ṭhanchonak bik cu si lai tiah ka ruah. A pahnihnak ah hin cun fimthiam cawnnak a ruang cu fimthiam cawnnak he hmailei kan rampi a ṭhanchonak ding ca hmailei kum hra kan ram ah kan Laitlang te hin fimthiam mi tam pahra pahra pakul 30 zan an va karh si ahcun mah zakhat nih khan zei ka ti lai ram ca zongah rian tampi a ṭuan khomi an si i a ṭhu taphinh cu a pakhatnak bik ah lungrualnak zei paoh te suya lei zong zei paoh te ti party lei zong a dihlak tein kan Lairam ṭhanchonak ca te lungrualnak kha biapi tuk in ka thei. A pahnihnak ah cun fimthiamnak fimthiamnak atu a ṭhangtharmi ngakchia te tang cheu in tang 11 tang 12 tiang e zei ka ti lai Kawlram cu caciah chan khi va si ko na tiin mah e siamah te pekmi lawng ciah lo mah te ngakchia tein ong own idea te own creation zong tuah khawhnak ding ca siamah te zong nih he te supporting pek hei te bantuk cun tuition lawng i rinh lo tu chan ngakchia tam deuh cu tuition kan i rinh dih keimah kutai zong keimah tang hrak kai tiang zong tuition hi kan i rinh dih tuition tu hi rinh tuk lo in tu amah te practical i tuah he tiah fimthiamnak he usa pek ahin mihin zei ka tala Laitlang lei cun mihi kan ṭhanchonak bik cu salai cun ka ruah i a biapi bik cu lai mi cu Laitlang lei cu Hakha Thantlang Falam hei ti bantuk cu Khrihfa umnak si i biakinn kip hi kan biapi tuk in ka hmu. Biakinn kip ah hin zei ka tala a pial sualmi cawnpiaknak si loin zei ka tala mipi lungrual tein kan um khawh nakhnga hei ti bantuk mu keimah nih khin cu mah tiang khi cu ka va thei lo asina bal tiin keimah ka hmuh khawh tawk i ka hei chimmi khi si e. Okay. Biakinn lei in heh tiah thazaang pek ve biakinn lei zong in heh ti tak tein nu bu nu bu upa lei zong pa bu upa lei zong mino zong heh ti lungkhat tein kan rual ti ah hin cun atu hnu kum hra hin cun kan Laitlang pi hi cu a ṭhangcho tuk lai cu keimah nih ka hmuh ning si. Ṭha tuk. Na chimmi ah khan kan van uar tukmi cu kan tlaihchan um tukmi cu miphun pakhat a ṭhanchonak ding caah hin phaisa tomtom in hei thlak khi si lem lo tinak kha na van kan langhter i kan i lawm tuk. Lungrualnak bak si. Lungrualnak hi a biapi takmi a hram si. Kan miphun miphun ṭhen zong tampi kan um i khe vialte kan i lungrualnak ding ti kha na van chim. Mipi aw an ṭha tein ngai i rianṭuanmi hruaitu dah hei ti ko dah si mu. Mipi aw an rianṭuanmi paoh mu. Cun education pinya yi pawl pinya yi zong ah khan effective education kan ti lai cu ထိရောက်တဲ့ပညာရေးစနစ် ti bantuk pawl kha na van chimmi si a ṭha tuk. Na chimmi tlawmpal te si ko nain thil tampi kha a van kan na kan hmuhter kan i lawm kha si ahcun ka hin comment ah khan a kan hal a kan chimmi an um i bama lo le ne pio ba ong ba re pio ne le an ti an an caah thong an caah tong hriat lo hna kan rol sul lai si ahcun kawl holh tlawmpal kan tel lai mu ဒါဆိုတော့ဗမာလိုလေးနဲ့ဒီတခါတော့နည်းနည်းပြောအောင်လေနော်ဒီမေးခွန်းလေးတော့ဗမာလိုနဲ့ပဲကျွန်တော်မေးချင်ပါတယ်လို့ဒီမှာအဲဆိုတော့အာအက်စတာအနေနဲ့ဒီနှစ်အတွင်းမှာစီစဉ်ထားတဲ့ overseas tours အာပြည်ပခရီးစဉ်တွေရှိသေးသလားအာဖြတ်သိမ်းရတာတွေမောနော်ဒီ COVID-19 ကြောင့်အာရှိသလားဒါမှမဟုတ်ဒီအာဘယ်နိုင်ငံတွေမှာဒီနှစ်အတွင်းသွားဖို့တွေ schedule တွေရှိထားတယ်လဲပြည်တွင်းပြည်ပပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရှိသလားမြန်မာ idol အနေနဲ့မသွားခိုင်းဘူးဆိုတာမျိုးတွေရှိသလားဆိုတာလေးသိချင်ပါတယ် အာဟုတ်ကဲ့အာပထမဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်အာပြည်တွင်းပြည်တွင်းပြည်ပခရီးစဉ်ကကြတော့အာဒီနှစ် COVID-19 မဖြစ်ခင်တုန်းမှာကြတော့အာအများကြီးရှိပါတယ်အခုအာ interview ဝင်နေတဲ့အာအကိုကြီးတို့စီပေါ့နော် US ကိုလည်းသွားဖို့ရှိရဲအာပြီးတော့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်ကနေဒါဘက်လည်းသွားဖို့ရရှိရပေါ့နော်ကနေဒါဘက်သွားဖို့ရှိရ US လည်းသွားဖို့ရှိရပြီးကြလို့ရှိရင်အာ Norway ဘက်ပေါ့ Europe ဘက်လည်းသွားဖို့ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနှစ်ကကျတော့အာဒီလိုမျိုးတယောက်တည်းကြုံနေရတာမဟုတ်ဘူးတစ်ကမ္ဘာလုံးကြုံနေရတဲ့ COVID-19 ရဲ့ကဆိုးကြီးအောင်အာဘယ်မှသွားလို့မရဘူးဖြစ်သွားတယ်အာဒါပေမဲ့အာအားလုံးလည်းအပြင်ထွက်လို့မရဘူးဆိုတော့အာဒီချိန်မှာကျတော့ပွဲတွေလည်းအားလုံးတကြံအောင်မှဒီမြန်မာနှစ်တကူတကြံအောင်မှရန်ကုန်မှာမကျင်းပနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင်တကြံလည်းအရန်သွားချင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့တကြံလည်းမသွားနိုင်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဒီ COVID-19 ကဆိုးကြီးအောင်တကြံလည်းမသွားနိုင်ဘူးတကြံအောင်မသွားနိုင်မှတော့တခြားဟာတော့ပြောစရာတော့မလိုတော့ဘူးထင်တယ်နိုင်ငံ overseas ခီးစဉ်တွေလည်းအားလုံးဖြတ်လိုက်ရတယ်အာပြီးတော့ဒီရန်ကုန်မှာဒီမြန်မာပြည်မှာကျတော့နေလေးအများကြီးသွားဖို့ရှိရယ်ဒါပေမဲ့အကုန်လုံး cancel လုပ်တာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ COVID-19 ပြီးကြလို့ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာကျတော့နေရတွေကကျတော့ပြန်ပြီးတော့ခရီးဆက်ထွက်ပါမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် မြန်မာ idol ဘက်ကနေပြီးတော့မသွားခိုင်းတာတော့အဲ့လိုမျိုးတော့မရှိပါဘူးသူတို့ကကျတော့ contract လုပ်တယ်ဆိုတာကတမျိုးအဓိကအာဒီလိုမျိုး contract ရှိမှသာတမျိုးဘယ်လိုမျိုးဒီအာလောက်ကန်ရမလဲဘယ်လိုလောက်ရမလဲဈေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုယူရမလဲဆိုတာဒီ contract နဲ့ပဲသူတို့ကအကုန်လုံးကိုယ်တင်ပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ contract ကကိုယ်ထိန်းချုပ်တာမဟုတ်ပါဘူးဒီ contract ရှိလို့ဒါတမျိုးကဘာဆက်လုပ်ရမလဲဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့အာအလုပ်တစ်ခုခုလာလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဝေဖန်သုံးသပ်ရမလဲဆိုတော့အာဘယ်လိုပြောမလဲအာပညာရေးကိုပဲသင်ပေးတဲ့ဟုတ်တယ်အလုပ်ထုံးလုပ်နည်းတွေကိုပဲသင်ပေးသွားတာပေါ့နော်ဒီ contract ကတော့ကိုယ့်အတွက်အများကြီးပြောပိုပြောရမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်အတွက်အများကြီးအကျိုးရှိရဲ့အရာလို့တော့သမီးတို့မြင်ပါတယ်လို့ဟုတ် အော်အဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့ဒီ contract ကသူ့မှာကာလအကန့်အသတ်ရှိသလားတစ်နှစ်နှစ်နှစ်သုံးနှစ်လေးနှစ်ငါးနှစ်အဲ့လိုမျိုးရှိသလား ဟုတ်ကဲ့အာကာလကကျတော့3နှစ်ဝင်းနာကကျတော့3နှစ်စာချုပ်ချုပ်ရတယ်ပြီးတော့အာဒီ runner up ကကျတော့2နှစ်စာချုပ်ချုပ်ရတယ်ကျန်တဲ့သူတွေကကျတော့1နှစ်စာချုပ်ချုပ်ရတယ်ပေါ့ဟုတ် Fantastic ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့လိုဖြေပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဗမာလိုနဲ့လည်းဆက်ဆက်ပြီးတော့မေးလိုက်အောင်မလဲနော်ဒီ question ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ် ဒီပြည်တွင်းပြည်ပမှာရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီမြန်မာပြည်ထဲမှာရှိနေတဲ့ Esther ရဲ့ fan တွေတော့၎င်းဒီ COVID-19 နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Esther ရဲ့အမြင်လေးကိုကျွန်တော်မေးချင်ပါတယ်လို့နော် COVID-19 ကိုဘယ်လိုမြင်တယ်လဲကျွန်တော်တို့တွေဘယ်လိုတွေသတိထားရမလဲဆိုတာလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့နည်းနည်းပါပါပြောပြပေးပါလို့ဗမာလိုနဲ့ပြောပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟာခလိုလေးနဲ့လည်းဒါကိုပြန်ပြီး repeat မယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အာ COVID-19 ကကျတော့ဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့ယောဂကဆိုးကြီးပေါ့ယောဂကဆိုးကြီးလို့ပဲမြင်တယ်အာစတာပါအာ COVID-19 ကကျတော့ဘယ်လိုပြောမလဲလူတိုင်းလူတိုင်းလုံးဝမမျှော်လင့်ထားတဲ့ယောဂကဆိုးကြီးလို့တမီးလည်းမြင်တယ်တမီးဆိုလို့ရှိရင်ဒီနှစ်မှအာမြန်မာ idol ပြီးရပေါ့နော်ဒီနှစ်မှတချင်းတွေအရင်နှစ်ကကိုရီမတွေဆိုလို့ရှိရင်အာဒီချေဆိုသူတို့ခရီးတွေသွားပြီးတချင်းဆိုလို့ကောင်းတော့ရှိသေးရဲ့ဒါပေမဲ့တမီးတို့ကျတော့ဒီနှစ်ဒီနှစ်အာဒီနှစ်မှာပြိုင်ပွဲဝင်တဲ့ကလေးအားလုံးကကျတော့ညီကောင်မောင်နှမအားလုံးကကျတော့ဒီ COVID-19 ကြောင့်ကိုသွားချင်တဲ့လောက်လည်းမသွားလိုက်ရဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်သွားတဲ့ခါကျတော့ကိုအတွက်ကတော့ဒီ COVID-19 ကတော်တော်ဆိုးဆိုးဝါးတော့ရှိရပေါ့နော်အာဒါပေမဲ့ဒါကဟိုလူချင်းလို့မှမဟုတ်တာเนาะလူတိုင်းပဲမျှော်လင့်ထားပဲနဲ့ကြုံရတဲ့အရာဆိုတော့ဖြစ်ပြီးသွားပြီဒါတားလို့လည်းမရတော့ဘူးဆိုတော့ကိုယ့်ဘက်ကအကောင်းဆုံးပြင်ဆင်မှုပဲရှိရဲအဲ့တော့ကိုယ့်ဘက်ကဘာလုပ်မလဲဆိုတော့အားလုံးလည်းတည်ပြီးသားဖြစ်မှာပါကျမကြီးဝန်ကြီးဌာနကနေပြီးတော့ထုတ်ပြန်ထားတဲ့အတိုင်းနားထောင်ပေးပါကြလို့ရှိရင်ခုခံအားကောင်းအောင်အကြက်ဥအနှစ်တွေစားပေးပါနနတီလေးစားပေးပါပေါ့နော်အဲ့လိုလေးကိုအဲကျမကိုရဲ့ကျမရေးအတွက်ကျမရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစားအစာတွေ စားပြီးတော့ခုခံအားကောင်းအောင်နေကြပါလို့ပဲသမီးကတော့ပြောချင်တယ်အာဒီ COVID-19 ကကျတော့သမီးတို့လည်းအာ millionaire တွေတောင်မှအသက်ဆုံးရှုံးသွား billionaire millionaire တွေတောင်မှဘလောက်ပိုက်ဆံရှိရှိသူတို့ဒီရောဂါကြီးနဲ့မကာကွယ်နိုင်လို့အသက်ဆုံးရှုံးသွားကြတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ထိကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့အသက်ရှင်နိုင်သေးရဲ့လေသက်လေကောင်းလေသက်တွေရှူနိုင်သေးရဲ့အဲ့တော့ကိုယ့်ဘက်က preparing လုပ်ဖို့ပဲရှိရဲစိတ်တမကြပါနဲ့လို့ပဲပြောချင်ပါတယ်ဟုတ် COVID-19 နဲ့ကာကွယ်နိုင်မဲ့နည်းလမ်းလေးတွေတစ်ခုနှစ်ခုလောက်ပြောပြပေးပါ အာ COVID-19 ကနေပြီးတော့ကာကွယ်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းကကျတော့ပထမဆုံးအနေနဲ့အာအပြင်သွားလို့ရှိရင် mask လေးအုပ်ထားပါပြီးကြလို့ရှိရင်လက်အိတ်လေးဖြစ်နိုင်ရင်အာလုပ်ပါအကယ်၍ကိုက mask မဝေနိုင်ဘူး mask ဝေဖို့မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်အိမ်မှာရှိတဲ့အဝတ်စားလေးတွေကိုတန်တန်ရှင်းရှင်းအာလျှော်ပြီးတော့မှလျှော်ပြီးတော့မှအဲ့ဟာကိုအာလက်လေးနဲ့လည်းချုပ်လို့ရပါတယ်။သမီးကိုယ်တိုင်လည်းချုပ်ပါတယ်။အာဘာလို့ဆို mask ဝယ်ရအရန်ဈေးကြီးရလေ။ဝယ်လည်းမဝယ်နိုင်တော့ခဏခဏလွတ်ပြရတဲ့ကုန်ပြီ။အဝတ်အဝတ်စားပိတ်စကကျတော့ပြန်လျှော်လို့ရတယ်ဆိုတော့အာပိတ်စလေးတွေကိုနှစ်ထပ်လုပ်ပြီးတော့မှအရှိအရှိတစ်ထပ်နောက်တစ်ထပ်နဲ့ဒီလိုနှစ်ထပ်လုပ်ပြီးတော့မှအာချုပ်ပါလို့ပြောချင်ပါတယ်။အာပြီးကြလို့ရှိရင်အပြင်သွားလို့ရှိရင်ဖြစ်နိုင်လက်အိတ်လေးစွပ်ပါလက်အိတ်မစွပ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မှအာဘယ်လိုပြောမလဲလက်ကိုခဏခဏစင်ကြအောင်ဆေးပါလက်ကိုမိနစ်စက္ကန့်20စင်ကြအောင်ဆေးပါစက်ပြာနဲ့စင်ကြအောင်ဆေးပါဘာလို့လဲဆိုတော့စက်ပြာကဒီ virus ကိုဖေရှားပေးနိုင်တယ်ရေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ virus မှာကအဆီတွေပါတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အာလက်ပေါ်မှာရှိရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့အဆီကချက်ချင်းမပြောင်းဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့စက်ပြန်နဲ့တေချာပြန်ပြောင်းလေးလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ virus ကကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာလည်းအကြာကြီးမနေနိုင်ပါဘူးလို့ပြောချင်ပါတယ်အာအဓိကတော့ hand gel လေးဆောင်ထားပြီးကြလို့ရှိရင် mask လေးအုပ်ပါလက်ကိုတန့်ရှင်းရှင်းလေးဆေးပါအဲ့လိုမျိုးစက်ပြဒီအာဗာလဲကိုတက်ဆေးပါမှအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်စက်ပြတိုင်းစက်ပြတိုင်းအဲ့ virus ပိုတတ်နိုင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ဟုတ် Fantastic ရန်ကျေးဇူးတင်တယ် Star ရေကနေလုံးတော့ခအတော်နာတဲ့ COVID-19 နဲ့စိတ်တကနေခမ်ခေါ်လိုက်အာတမီဇွန်တေခါအာနောင်မနဘူးနေတေခါလိုက်ဟောတယ်မို့ Okay okay အာ COVID-19 ဆိုအာ dagtala US le lawng a cangmi salo vawleicung pumpi a cangmi a si tikah hin a cang ciami cu kanmah nih kan kham kho ti lo ruangah kanmah lei in zeitluk in dah time preparing kan tuah lai timi kha atu lio cu kan rian ngan bik a si ko. Mah ruangah hin kan ngandamnak ding kan thi that ṭhawnnak ding caah zei pawl dah kan ei lai ti si ahcun zei ka tala arti met hei ti bantuk arti cun banhla hei ti bantuk zei ka tala kan caah kan thisa ṭhawnnak ding ca ei dingmi ei dingmi cu keimah nak hmanh in US lei ummi cu a tam tuk nan theih deuh ko la tampi chim zong hau ti lo. Cu bantuk kan thitha ṭhawnnak ding ca rawl kan ei kha a hau. A pahnihnak ahcun zei ka tala leng kan chuah tik zongah mask zeitik hmanh a philh lo ding mask i thuh mah di cun kuhrolh um a si cun kuhrolh kuhrolh um lo si cun hand gel ti zong na kalnak kip ah i put law na kut kha thiang tein second 20 chung i ṭawl te kha ka han chim ka duh. Kan i lawm tuk Esther atu hi comments pawl le dang bia hal ding tete kha u ceupi ka van sawm lai mu ceupi slide van ceu mang lon ceu ka ka van sawm lai amah rak lut lai atu hi amah amah nih question a van i put mi pawl cheukhat cu comment a tial lo message an rak tial ca khan amah nih khan a kan rel piak lai ti ka ka van sawm ta ceupi welcome back. Okay, thank you kai lawm. Se kanmah pumpak messenger an rak ka kuat mi pawl zong kho mi mu atang comment an tial lo mi zong a si. A pakhatnak ah kan farnu Esther kha tunai ah Kawl holh khan tlawmpal nan van chim pah cang i nan detail deuh in khan nan van luh lo caah khan van hal chap kan duh mi cu atu ah ramdang lei nih olnang chim ahcun a ram thumnak hrawnghrang nih khan sawm kan in duh ti hna Myanmar a neitu kha zeitindah chawnhbiak ning a si lai cun an in thlah hna maw cun fee te pawl hna te chim awk a ṭhat ahcun zeitluk in dah fee te hna pek a si khate pawl kha detail deuh in fiang deuh in na kan chim kho a theih kan duh ko a ruang cu a van ṭhat i pa a van ṭhat i ram ṭhat si ahcun kanmah lei US lei zong siseh a dangdang zong nih khan sawm kha an rak in duh cio tikah khan mah konglam he pehtlai tein detail deuh na kan chim kho hnga maw timi question pakhat. Mah cun a pahnihnak ah Australia nan kalmi kha Benjamin Sum Australia nan kalmi kha zeitindah nan tlamtling maw mah kha mah kong te kha thawngpang tawi fiang ten na kan then kho hnga maw ti si nan thil tuahmi a boruak kha zeidah law nan tlamtling maw zeidah nan lawh timi te kha a pahnihnak si. A pathumnak ah nai ah kan miphunpi ni Thantlang khoi an tuahmi kha Chin National Day an tuah lio ah khan nangmah zong khan kan telpi khawh caah khan lunglawmh um tuk Thantlang khua ah khan nai tel kho ve kan lawm tuk ka zong in khan live in kan zoh cio lai. Mah lio i han an le cun na feeling le cun Daw Aung San Suu Kyi bak he nan i tong nan i tong e bak hin hak lio kan rak zoh cio hna kan kan ai tuk cio e kan miphun chungah kan Lai minung mah tluk kan in uar ve mi nih Pi Aung San Suu Kyi he zong khatluk in khan nan tong kho e kan i lawm tuk cio e mah kha pathumnak ah dah Thantlang lei shi an din hman dan te kha timi te kha question pathumnak a palinak ah a palinak hi cu question si lem lo nan Myanmar Idol nan i zuam lio ah khan nanmah cu kan miphun chungah pali nan i tel te Chin miphun chungah pali nan i tel nan pali tein khan kan rak in zoh thla tuk hna kan rak in lunghuih tuk cio cun Pathian zong nih kan miphun tutan he a kan cawisan Kawlram pumpi theih bakin kan Chin miphun a kan cawisan kan rak ti kan rak lawm tuk cio em a hlei in nan pali cung zongah lunglawmhnak bia kan chim than i Kawl miphun chim loin kanmah Chin miphun lak hmanh ah nan fen pawl kha he te pumpak in a rak si bik an um len. Minung kha a phung si ko ca te a phung si ko. Sana lam ma cun nan i daw tuk fawn. Nan i daw tuk fawn i mah karlak ah khan kan in hmuh ti hna kan thazaang kan ngah chinchin. Khan a chim zong nan rak chim cang lai nain hmailei ah kan miphun chungah hi bantuk hi kan tong kan tong lengmang te ding si i Pathian nih a kan cawisan lai lam a kan hruai lai i ton lengmang ṭhan te ding a si caah politic lei zong siseh naingai lei zong siseh biaknak lei zong ah siseh a dangdang tete zong a laimi hi kan i tuk ko na nain i siknak le pakhat le pakhat i theihsualnak le i ceihnak tete khi a um tawn lengmang i ṭhennak tete um tawn lengmang caah mah zong khi zeitluk in dah hmai le kan lungrual a herh Kawl miphun lak zong siseh miphun lak zong siseh timi te zong kha rak kan chim chih te lo timi te kha mah pali te kha le a sau pah e a herh si ahcun kan rak lut ṭhan te lai comment zong in mah kha kha halmi si keimah pumpak zong in kan chap mi si mu kai lawm tuk. Thank you. A pakhat okay hello. Okay, a pakhatnak bik ah vai so di ko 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 sorry. A pakhatnak bik ah Myanmar Idol lei in ramthumnak kal kan duh tikah zei ka lai hlannak kong he pehtlai in khan kanmah Myanmar Idol he cu contract kan tuah tikah hin zulhphung hi cu um ve zulhphung cu um ve tikah cun zeidah si ti si ahcun a pakhatnak bik ah Myanmar Idol i kan vun si tikah hin zei ka ti lai kannih hi a hlei a hlei in Laimi kan si tikah Kawlmi sin i hlasa i ummi kan si lo tikah hin Kawlmi hi cu hla hla um ah hla kan sak duhmi zong khi anmah sinah computer lak hau computer lak lo cu kanmah lawng te kan sui khawh hei ti bantuk khi si a si tikah hin ramdang kal kan duh si ah khin cun anmah Myanmar keimah sin contract khawh si keimah sin in silole ka manager sin zong contract khawh si keimah silole manager sin contract mah dih in khan kanmah nih Myanmar Idol zung lei sin in hei chim ta sin kan chim tik na hin zeidah si ti si ahcun ramdang kan kal tikah hin plus one hi cu zei ka tila plus one hi cu aa tel hrimhrim hau te sa che o mi si kanmah kanmah a kan zultu ding kanmah a kan check tu ding a kan zul kho tu ding hi cu pakhat hi cu aa tel hrimhrim hau chunzan a kan umpi peng tu ding pakhat hi cu aa tel hrimhrim hau e pahnihnak ah hin zei ka tila kannih cu Myanmar Idol cazin chungah kan va luh cang tikah khan upama tanzung ka hna i visa hna kan va sok sual i ramdang hna kan rak rat i tangka tangka hmuh ding in kan rak rat a si ah khan cun tihin rak rat sawsawh ngah ti lo a ruang cu hlasa kan si tikah hla kan sak lai ti kha cu an theih hrimhrim mah ruangah khan UU visa in kan rak rat a si ah khan cun kanmah kha hla kan saknak hmanh ah khan a kan tlaih khawh khi bantuk khi si amah ruangah khan UU visa si loin entertainment visa in khan shohpiak khi a hau ti bantuk te khi um ve e detail deuh in khin cun a zung lei ha khin i chawnh ah khin cun detail deuh in khin mah nih khin cun an in chimh hna hnga asina balte in keimah na kan hal caah khan atu ah khan cun macun kan fee khi cu zei ka tala US dollar 3000 khi si e asina balte in khin mi khi cu kanmah zong nih khin kan ka fee khi kanmah nih khin kanmah sin direct khin a lut dih lo zung khi sa cheu kan tuah ve tik ah khin 30% khi kan pek ti hna khi bantuk khi si e cun hla tangka kan ngah dih mi zong khi direct in khin kan sinah khin kai ka sinah ka luhter lo a ruang cu khi tangka ken piak tu ding an um lo i zung lei tu ka pek hna silo le bank account tu in khin ti khin share i rak kuat tawn khi si asina belte in kei khi cu tangka ken piak tu ka ngai lo ti ka manager nih hin a dih ka cu tangka tangka zong a ken piak hi ti bantuk khi si fee tu khi cu US dollar ram leng paoh khi cu Singapore zong ah Thailand zong ah khika ram a si paoh zong ah dollar thong US dollar 3000 si e winner khi cu 3000 a dang khi cu anmah an man ting khin an um ve ti bantuk khi si. Um ta re cheupi sia cun keimah ka khan ka van lut lai i a biapi takmi question si ma kha visa hna kan sok ramdang nih an au duhmi hna nih cun siah cun yuyu in khi biakinn hna i calling letter tuah sawsawh le bu hna in khi visit bantuk in auh sawsawh kan cun a tlamtling bak lai lo tinak khi si tinak si lai cu entertainment visa bei lo in entertainment ca bak ah si ti khin auh hau lai tinak si cu mu. Oh si mah bantuk biakinn lei in hei ti bantuk ah khin cun keimah nih khin kanmah lei nih khin zei ka ti lai mi cu bata ye lei in si tin maw kanmah zong nih khin na le hmuh khi lak khawh si ko asina bal tein na a um tawnmi cu no satwe a ummi cu uma kan ka hin cun biaknak lei kan auh tiah an ti asina bal tein concert an tuahmi kha a ngan tuk a si ah khan cun no satwe visa e a ka tala yu visa an kan kalmi kha zung tiang a va chih kho kanmah lawng kanmah personal lawng hmanh in va si loin khan kanmah US kan um lio hmanh ah khan zei ka tala kan rak tlaih khawhmi tiang khi si e amah ruangah khan zei ka tala cheukhat kha kan hnu kum zong ah khan an rak ton tawn kan u le kan u le an rak ton kan tawn mi cu anmah khi titi min thliar khan cun ṭha lo i anmah zong kha biaknak lei in ti khan an rak ti an rak au i UU visa an akal UU visa an akal i asina bal tein khan zeidah si te cun anmah e a ruang cu kan nih kan kalnak kip paoh ha khi zeidah an tuah zeidah zeidah an tuah zeidah khoika dah an i ṭhum ti khi a kan zoh dih zei ka tala an theih dih ka tala tete zung lei nih khin a ruang cu sa cho hum mi an si tikah kanmah nih pakhat khat a mi cu theih lo kan va tuah sual ko na tiin kanmah nih a poi lo kan ti kan ti anmah lei a rak poi tuk mi rak um hei ti bantuk maw zung tiang a thi kho ding mi rak um amah tikah khin ramleng kan chuah hei ti bantuk ah khin cun zei ka tila kan manager te zong mu cun kanmah zong he an mit tang in khan a kan a kan a kan tlau ter lo ka tila ta te mah tikah khin zei ka tila khi concert te pawl hna atu Australia kan kalmi bushfire hei ti bantuk kha cu so meo mang lo anmah bushfire ta ba kan va kalmi a si tikah khan mah bantuk tiang khan a kan zoh dih chim duhnak cu hi an tuahmi hi biaknak lei maw si silo le zei bantuk concert te si fundraising concert maw si ti tiang khan zoh dih mah bantuk kha salong ah khan UU visa in kan kal a si ah khan cun zei ka tala kanmah ca khan risk a tam tuk mu cun zung lei ca zung tiang hmanh kha thi kho mi ruangah khan se. Oh, ceu ceu pi na na van i ready maw silo le second question kha Australia lei kong kha si rua ti van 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 rephrase than no time lai second question kha please. A nga ko nga ko ka van theih ko. Oh, okay. Second question ka cu Australia kan kal cu okay a voi hnihnak kal si ka nau pa ben ben kha cu atu an nih kha voi khatnak kal si i zeidah si ti sia cun kan i lawm kan i nuam tuk kan pahnih in kei zong voi hnihnak ka van phak ṭhan tikah zei ka ti le voi khatnak kal le voi hnihnak kal i dawtu nak an khan voi hnihnak kal mi kha cu zei ka ti le dawtu le van theitu te zong han van tam deuh ka tlaitu zong han van tam deuh tikah khan ka lawm mak kha van si leng pin ah khin atu cu kanmah Laimi aiawh in Laimi nih Australia te pawl hna cu ram ṭha tuk an si khika ram hmanh ah khin a hmi khumi ka tala tate a hmi khumi Laimi kan kan unau tampi an um asina belte in anmah pawl aiawh i bawmtu dingah kan nih a kan vun auh ve Laimi Laimi zei ka tala mian hna phung in ka tala tete Laimi mian hna phung a kan vun auh ve concert bushfire ca concert nai kan nih hna kan i tel khawh ve tikah khin a sunglawi tuk in ka thei a zei dang nak in khin sung hlei a sung hlei a sunglawi hlei in khin ka thei a ruang cu oi dang kan kal tawn ah khan cun biaknak lei si a ṭha lo ka ti lo a ṭha kho khi zei ka ti la na balte anmah i har an ton lio caan i kanmah mi hna phung kan vun kal tikah khan mah te kha cu ka thih hlan lo ka chan chung te ka lungsak peng ding la ka tar tik zong ka ha beuh tik zong ka chim peng ding ka tuan bia kana ṭial i ka nuam tuk si. Okay, kan i lawm. Cuti si ahcun mah nan lu lio khan te visa nan lu lio a har maw tanzung nih an in halmi te pawl hna zei dah lo? A har lo, a har lo, a har lo. A ruang cu kan nih kha ka hin tanzung kan lut lo, tanzung kan lut lo peng ah khan direct in ka le khin a kan tuah piak dih. A ruang cu anmah zei ka tala Australia i government anmah asuya kutai nih khan a ti hma piu mi kan si tik ah khan mah ti ah khan ka lei hin zeihmanh visa zong kan lut ti lo e direct in air ticket le so visa kan ngahnak kha kan kuat e khan kan kal colh ko. Asina baltin a poinak pakhat kha cu kanmah Kawlram lei nih khan kanmah manager a kan zultu ding mi kha an rak reject sual e makha ani kat tung ani kat tuk cang tik ah khan zeitin hmanh khan visa van shoh ṭhan awk la vei awk a simpi ti lo e kanmah keimah le Benjamin lawng kan rak kalnak sei am. Oh, tu ceupi chikat te na van i man deuh lo khan a karlak ka van hal to la sia Australia kha na van na vai lo e. Vei lo Myanmar Idol lio in the judge pawl kha the judge pawl kha an cute tuk e te. An cute tuk e. The judge pawl ha khi mah phiu phiu ti bantuk hna khi te na thor ti bantuk ah khin sawm chih ve awk an ṭha hnga maw an nih khi teh zei nih dah a tlaih hna maw ramdang thor ti bantuk hna ca ni mat kho hnga maw zeidah lawng hnga? An nih khi cu zeihmanh na tlaihmi hna an um lo. Ruang cu an nih cu professional singer an si cang i mu. Anmah khi direct an khi contact khawh an si ko. An nih cu zeihmanh tlaihmi an um lo. A ruang cu an nih cu anmah zei piang puai hmanh zong aa piang bal mi an si lo ti ai khin mu. An nih cu anmah khi zakatala legend singer pawl an cang an nih khi cu thih hlan lo ke te thim fa pian par tiang na theih ding mi singer pawl kan cang tikah an nih khi cu anmah direct an contact selo le manager sin contact khi te bantuk ah khin cun anga ko hna tin manager contact nak ding tu cu kai mi zong ne ka va thei ve lo i ma phiu hei te ma tin za ma uang kula kan ma personal lo a thei mi kan si si theih nan duh ahcun hal piak kho zong sa ko. Atu dai khan nangmah khan manager na ti na manager he zeitindah contact si lai na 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 page in maw kan in contact na zei zeitindah contact deuh si na manager kha? Ka page ka page admin nih a kan tlaih piak i amah admin zong cu ka manager zong cu aa tel ve e amah sin khan ca rak kuat khawh ca rak kuat te caan caan ah keimah nih ka leh caan hna um atu ubiak cu keimah nih kan leh ka manager nih khan Lai holh in khan na kuat tikah khan a thei ti lo i Lai ca kan kuat te aw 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 ma kha te khan si anmah nih kan tlaih piak anmah nih kan tlaih piak i a herhmi bantuk Lai holh hei ti bantuk si khan cun keimah kan chim i keimah nih ka leh hna ti bantuk si i atu ah hin cun COVID-19 zong khi va si ve tikah khan ka inn ah hin cun kan um ti lo an nih inn a um ve a rian ṭuan ve e a caan caan ah keimah he tuah dingmi hei ti bantuk si khan cun online tu in hin kan i bawm tawn si. Ṭha tuk cupi. Kawl cu na bialak ah na manager cu a kawl si tinak si te. Ah si si kawl si. Ah okay kan lo. Ci si ahcun Chin National Day CND Thantlang Maka kha ama Thantlang ṭuanvo nei mi nih man rak kan sawm maw anmah kha teh Myanmar Idol sinah man sawm maw nangmah pumpak in dah nan sawm maw zeitin dah timi zong kha detail dan rak kan chim ko law kan lawm. Si Chin I Chin National Day kha cu keimah ka birthday zong si e keimah ka birthday zong si ve te khan ka chuah ka chuah ke nak Laitlang te khan hman ka duh ve keimah zong kha ma te khan a hmasat ka khan Laitlang kan home visit i Laitlang kan tlun khan UNG pa nih khan phaisa ca ka pek asina belte a ka sawmtu taktak he rak ra ve ko ti khan phaisa ca ka pek asina belte a ka sawmtu taktak a ka min dirin te ka min thirin a ka autu taktak he Thantlang khuanu khuapa an si i anmah nih hin rak kan telpi ve ko seh ramdang lei zaangfahnak tein rak kan telpi ve ko seh ti kan si keimah zong kaa lawm tuk ve a kan sawm lo hmanh keimah te hin ka tlung ding khi si ai maka ka ka va tlun khawh ve tik ah khan mah lio kha cu Thantlang zong khan sung sunglawi tuk in an tuah Do Aung San Suu Kyi te pawl hna zong kha rak ra hei te bantuk e ma keimah nih khan cu Do Aung San Suu Kyi hma e hlasak kha cu khi ka chunmang hmanh khi kaa manh bal lo asina bal tin kha amah na khan khuanu khuapa na khan kha tu lio cu nangmah de ka tulai Myanmar Idol nan vun dih ka lawng si a lin that lio te si nangmah nih caan rak kan hman piak ko te khan request kha rak ra request kha rak rat tik ah khan keimah zong kha kaa lawm tuk leng pin ah khan kai ka jin zong kha khung tuk asina bal tik zei ti sihmanh zong ah simpit zong simpit lo zong ah ka sak ko lai te khan ka ti te ma kan upa season 3 winner anga mi pa Phiu Mi Aung e Ngaroye General timi a hla kha ka upa zaangfah tein mi sum hai hla sa ding ka si ma na hla te hi rak sakter ve kho hnga maw te khin ka ti ani zong cu thinlung tha tuk e a kana na sak kho tuk sa sa asina bal tein ama hla hi cu zei ka tala khi te sia khi mu hla tial tu pa kha amah kha tha tin na chim a tha te khan a ka ti hla tial tu pa sin khan a cawk an ka cawk voi khat sak nak ding ah khan ka cawk voi khat sak nak ding ka cawk amah zong khan khun a ka piu e ma khan Laitlang khan cu ka vun tlung e instrument kha cu zei ka tala a tlam tling ve lo e a ruang cu u zei ka tala upa pawl i tonnak ding e a va si tik ah khan mu asina balte a tlamtling mi tein kha tlamtling ding tein a ka tumpiak tu Fiakfai Rock Band pawl zong cung khan lunglawmhnak tampi ngai Fiakfai Rock Band nih khan a kan tumpiak e keimah na khan mah Ngaroy General timi hla te a hlei ce in te ka birthday zong ka birthday zong se Aung San Suu Kyi zong ka vun hmuh a hmai zong a hla ka vun sak khawh tik ah khan ka lawm tuk e cun a thaizan i ka birthday zan kha cu zei ka tala Laimi upa pawl Laimi miphun nih kan i bochanmi kan upatmi hna upa pawl bawi pawl kan tling an tling dih mah hmai i keimah ei hla hna ka van sak khawh ve tikah khan chim cawk lo lunglawmhnak tampi ka ngei. An sinah hla na sak ah khan nangmah nak anmah an i lawm deuh lai. Si lo maw Ceupi? Nangmah nak anmah kan an i lawm deuh lai cu. Anmah an i miak deuh cu ti. Yeah. Pakhat te a van pe ṭhan ka duhmi cu biahalnak ah hla nan sak tikah khin atu Myanmar Idol i nan i zuammi hla lawng te khin nan sak i a dang hla sak khawh si lo maw a bana bia an in send hna maw mah nih maw? Oh, okay. Chungah hin mah hla lawng nan sak lai timi khi an in tuahpiak hna maw? Silo nan mah nih dan nan i thimmi si a dang hla kha nan sa nan sa tuk lem ti lo. Mah ni hna kha kanmah kan duhnak ahcun Lai hla ram hla hna kha tam nawn rak kan sak piak lo ti kha kan ram ram hla pawl hna kha ka rak si kha na kan chim ko hnga maw? Cun mah di in mah mah lio ah khan pai na zoh ve ma? Kan nih hi pai a tuahmi kan si tikah kan lai si Kalom. CND ah khan kan i ruah Oh, okay. CND ah khan cun a hmasatnak bik cun paih tuk zoh kho lo. A ruang cu mi an tam tuk hi kan det len na te ka ka tet kho lo. Ka ve cu paih kha cu ka pa nih khan zoh i kei kha cu ka zoh kho lo. A ruang cu mi zong khan tam tuk leng pinah khan zan ah khan hla ding kan si phone i phung tam tuk kan shu khan cun hlasaknak ca zong khan tha sol lo ka ti. Paih kha cu tlawmpal te khi ka hei khi ka hei cuan i ka zoh i khan ka ṭin colh. Te a dang hla kan sak lonak a ruang cu tihin si hla kan sak tikah hin ka hin ka le hi cu zulhphung kan ngei dih zulhphung kan ngei dih tinak a ruang cu uma hla kan hla pakhat hi kan duh ning paoh in kan sa kho lo hla phung khat hi kan duh ning paoh in kan sa kho lo a ruang cu te sia ti va chim an hau rih te sia hmanh kan khut zong ah muyin a suro muyin a suro e khumtu chet anga hau hei te bantuk te khi bantuk khi um leng pinah ma cun zei ka tala mah music industry vialte a tlaitu ka zawn ah hin cun zei ka tala guitar yong guitar yong nih khin mah nih khin khunpiu mi thokhan sa hei ti bantuk te pawl hna khi um ve e hi ka hi hla kan kan sak cia mi piang pawl kan zuam mi pawl hla kan saknak a ruang cu hi piang pawl hla kan saknak in mah hla pawl hin mipi nih kan theih hmasa e a dang hla kan sak zong ah khin mah hla te kan sak piak mah hla te kan sak piak te request peng a si e cun lo ah hla pawl hi cawk a hauh tik a phun ah hin zei ka tala a zungzal te kan sak hnga lo ding mi kha cu kan cawk ah khin cun kanmah ca zong ah khin khi te ka tala a sung lei kan tala tete hla fung khat ah khin kum khat ca kan sak ding kum khat ca hei ti a thla in sak ding voi khat sak ding maw voi hnih sak ding maw voi thum sak ding hei ti cun cawk nga thla in sak ding ca cawk nga ma cun a kum ca hei ti bantuk hin cawk nga e kei hi cu a tam deuh mipi nih an duh deuh mi cu mipi nih an uar deuh rua mipi nih request a tam deuh mi hei ti bantuk hi cu mah pawl deuh tu kha ka thim i ka cawk a cawk an kan cawk a cawk an kan cawk i fungkhat a hin kum khat ca khan cun tangka Kawlram tangka cu singa si singa si tikah khan cun titi hla a dang hla vun sak i mipi nan duh ai ka pat ko a dang hla ka sa lo ti vun cawk khan cun kanmah ca zong ah khan hi ti hin tangka kan hmuhnak si tikah khan mah tikah khan a tlamtling deuh lo ruangah khin si i kanmah zong original hla ka hei ngaih khawh tu ah khan cun original original hla ka hei ngaih tu khan cu original hla tu kha ka hei sak ko ka hei sak te ko hnga si. Chikat te keimah ka van lut ka budget nih phan deuh lo e. Cupi chikat te ka van hal duh mu. Esther. US ti bantuk nan kal in nan sak mi khi te mah ka kha US ti bantuk ah sak ding mi khi te sorry phone rak lu US ti bantuk nan kal ah nan sak mi khi te khi bantuk zei ka til aman pek hau ve maw vei lo hau ve maw ma khi atu na chimmi kum khat ca ti bantuk khi. Oh si mi khi mu USA ti bantuk kan rak rat ah khin cun uma kanmah kan cawkmi chung i mipi an duhmi nanmah nan duhmi a hei tel ko ah khin cun kum khat ca kan cawkmi chung khan cun aa tel dih. Asina belte hi hla te hi rak kan sak piak ko an ti ah khan cun te man le te a man le cun voikhat saknak ding si cu a man khi anih khi cu voikhat saknak ding khi cu a man khi cu tlawm deuh. Natein mah state cungah khan request duhmi hei ti bantuk voihnih voithum ca sak ding hei ti bantuk voihnih voithum hrawng na sa ti ko le ti ruah khan cun mah man ti kha hei cawk khi si ko. Oh, okay, okay. A ṭha tuk. Ceupi kha tu kha a lai chikat te a van vei lo rua. Okay. Last question. Ka van hal ṭha ta mo kan lawm tuk. Tlamtling ten na kan leh kho e. Atu lio he kan miphun chungah Ramdang a phanmi kan mino hna nih kan uar ngaingai mi hi Lai paih si. Lai paih hi teh na rak zoh bal ve maw? Cun tha hna na pe ve maw? Kan nunphung kan kan nunphung kan Lai paih hi tuah ding si ko tiah na ruat ve maw mah te kha nangmah na hmuh ning le na ruahnak kan van in hal ta. Pa biak paih lei kam kan lut pa ko hi maw? Paih a tuah hrat mi kan si rak kan thei thiam ko kha. Esther na alai alai chikat te avan tla rua chikat te mu. Hello, chikat te. Okay. Kei zong ka hin ka line ka line tha ve lo zeitin dik nan lang ti lo ho man. Oh, oh, okay, okay. Oh. Chikat ting ka phone ka van tuah ta ve lo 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 mo. Okay. Kana le chikat te lai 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 van tlai si. Na le ma pen lai ke ba me. Okay, kan hngah ko dusain. Hello. Chikat te lang sila. Okay. Cupi adang adang comment pawl ha comment 750 a um nan ti maw cu tuka 750 ka cu kan rel ahcun khua kan dei lai cu. A karlak te kan le pawl le khua kan zuam hna lai. Extra van i lo karte akhan Chin Relief Organization i page te kha atu page kha like rak tuah cio si lo ti. Zeicahtiah cu hmailei zongah CRO nih an thanh dingmi thawngpang hihi bawmh a herh, hihi tuah a herh timi tete zong kan theih colh ding caah mah khakha like rak tuah cio law ti kha keimah zong kan sawm ve duh hna tunai ah. Cu pin ah kan chim cang bantuk khan Chin Relief Organization a page te ah khan kal i like button te kha um lai cu ti a cungah khan. Si. Like le share Si si si. A page kha like like tuah i mu atu hi. Kan thong minung thong hnih like kha van um i van tuah cio law hihi mi bawmhnak ding ca a si hmuhnak ding si lo bawmhnak ding ca lei ah tuahmi a phuai CCA tin te kha okay step an rak tan cang kha capi go ahead. Oh ka van hal than la tunai kha a van fiang deuh rua lo te ka ruah atu lio ah kanmah kan Chin miphun chungah mino nih kan uar ngaimi kan duh ngaimi mino ca zongah a ṭhahnem ngai rua tiah kan ruahmi kan Lai paih he na rak zoh bal tawn ve maw? Ramdang nih kan tuahmi caan hna na nei el maw, na rak zoh pah ve maw? Cun thazaang hna na pe ve maw? Kan tuah ding si ko tiah na ruat maw? E a ruang cu ramdang a phanmi mino pawl he gym kan Lai paih tuahnak phung in gym an kal he cu exercise an tuah tikah alcohol in tampi an luat tin kan hmuh. Ya cun gym an tuah exercise an tuah tikah din ei lei pawl khan hrial le body style le ti kha he ti kha ho pawl kha zuam cio si tikah kanmah ram thumnak a phan kan ti la cu ramdang chuakmi pawl nih cun kan uar ngai cun a tuahtu pawl zong nih hin kan i lungsak ngai ngai e nangmah zong nih te mah kong in na hmuh ning te na kan chim kho ve. Si lai lai paih hi cu kai cu ka zoh tuk bal lo a si bal tein so kan upa rung li cu a paih khan ka zoh huam bak. Thank you, thank you. Si lai paih hi cu zei ka ti lai a ṭha tuk mi nan ram thumnak chinchin cu a ṭha tuk nan tuahmi hi a ṭha tuk ka ti a ruang cu ram thumnak a ṭhangmi ngakchia nih hin Laimi kan phung le kan lam he mi mi sining nunning lawng te kan an kal an kal a si ah khan cun kan nunphung te khan philh an philh sual le te mah ruangah khin Lai paih hna nan tuah mi hei ti bantuk a ṭha tuk ka ti ka cu a ṭhat chinchin nak cu nu paih lawng he tuah cu a ṭha ka ti mah te nu paih tu ka va um lo e nu paih tu ka va um lo e Lai paih nan tuah mi cu ṭha tuk asina batin ka hi paih cu ka zoh tuk lo nan ka pa he paih hi zoh a huam tuk mi si e kei tu kha cu rungli cu a paih tu khan cu mit thap lo ka zoh ve bak ama a van paih kha cun ho mo tai lai ho mo tai lai ti ama paih tu kha zoh cu ka huam ngai. Kan lawm kan lawm. Ceupi kha a donghnak lei ah kan van kal cang hna lai mu. Van Okay, van okay. nan pahnih in van Esther USA khan nikum zeiti kum hen rak rat kha 2017 maw si kha 2018 18 si ti 18 18 na rak rat lio ah khan America na um chungah na philh kho lo cemmi te zeidah na philh khawh lo cemmi si America chungah zei khit te dah na lung ah cam cem? A tampi ma ti cheu a tam tuk asna bal te. McDonald hei. Okay. Okay. American ka ra khan cun ka philh kho lo bik ti khan cun ZFAI ZYF concert an tuah mi kha cu ka philh kho lo. Mak kha cu a voi khatnak ramleng ka chuah e mipi zong an tam bak nak a hla a voi khatnak hla ka sak ka si tik zong khan a tlamtlin lo nak zong tampi sina belte in mak kha cu ka philh kho lo ZFAI ZYF concert ka philh kho lo. Ma cun a pahnihnak ah cun tour kan chuah kha tour kan chuah kha Chinland Club in tour kan chuah kha cu ka philh kho lo ruang cu ka pa Tial Hmung kha an nih kha a lungsau tuk a caan caan ah khin zei ka tala a sikan khi an nih cu sikan ngei tuk sikan vun ngeih tuk tikah khin a sikan kan zulh khawh lo caan kan hmur kan i bau bu zong ah khin zei ka tala a fa taktak bantuk khin a kan zoh i kan simpit nak ding simpit lo nak ding tiah he tiah kan zoh mi tour kan kal i kan taw zei lengmang motor kan i cit kha cu ka ngai ngai cu ze eidin makha khualtlawnnak lei he kan pehtlai in makha ka philh kho lo ma cun Niagara Falls hna kan hei kal vawlei cung minthang kan va kal mi tu khu cu chim awk khi va um ti lo me khi cu zeitin hmanh in khin philh khawh khi va si lo e a pahnihnak ah khan cun zei ka tala ei le din hei ti bantuk ei le din ahcun stick hei ti Kawlram zong cu um cu va um ve ko na tin Kawlram khi cu zei ka tala mi kip nih khin titi caan pek tein khin va kal le va ei khi hau e zei ka tala US kha cu khi Apple B hei te khi inn pawng hrawng khin hei um pah dih ko e hei kal le hei ei hei te hoi le he barbecue tuah hei te bantuk ei din ah khin cun khi cu ka philh kho lo e pathumnak khin cun US lei ummi ka hawi le ka hawi le cheukhat ka ton bal ka ton bal mi zong an um ka ton manh lo mi zong an um keimah he caan hmang ti zong an um hei ti bantuk a ka take care mi ka hawi le vialte ka philh kho hna lo e a caan um chan ahcun anmah ka hawi le pawl zong cun US lei barbecue pawl zong a chor zong kha rat ṭhan ka duh ko ti kan chim ka duh. Ta tuk Esther si cun ti. Ma biak chik te ka van lut ta Okay okay van hal cun ti ka. Kan hnu lei na rak rat lio kha an sawmtu na kha ZFA si le te Zophei Family Network of America ti in si le maka kha nang nangmah lawng salon kum hnih dana voi khat khati khan concert tuahnak in hawikomnak an nei tawn e kan miphun chung anmah Zophei lawng si loin kan kanmah Hakha voikhatnak bik nangmah zong siseh cun David Lai zong siseh cun Lalnun Thari zong siseh kan miphun chung zong kha khan an tuah puak kan sawm peng khan tim hna i tutan zong he zawtnak he pul rai he um hlah selaw July July second week first week kha tuah ding kan si sorry June first week kha tuah ding kan si mah ah khan kum hnih dan ah voikhat kan tuah mi si nangmah zong kha sawm ding na si ca ka rak in kuat lengmang sanain khual na tlawn lio si na rak hmu lo na rak kal lat ti lo na rak kal lat ti lo te khan adang pawl cu kan confirm dih cang nangmah kan confirm kho lo cun Benjamin Sum zong kha kan sawm Benjamin Sum zong kha kan sawm i a manager pa he khan kan i chawn lengmang e kan ma kan sawm hrim zong khan amma Falam pawl nih khan an rak sawm cang rua rat ding kha si si num a kan ti e kan mah zong kan sawm mi si tu tukum kan tuah khawh hmana hmaikum he damte kan um cun kan tuah lai e mah cun kan rak sawm ṭhan te lai rak kan telpi ṭhan te lo timi zong kha hika hmun in sawm sawm cia kan duh maw kan na lawm mah le na rak mi zong kha kan mah nak tampi um lai nain zei paoh na kan theih thiam tin san rak fim tuk ma tu ni na kan theih thiam kan bom tuk ve timi zong kha. Okay, Pabian, your turn. Okay, Esther kha asia cu atu atu biahalnak te cu a donghnak si cang lai mu. A donghnak question si cang lai. Atu hi single album na tuah cuahmah mi a um maw? Single si lo lo group album ti bantuk mu project release ding mi hna na neih mi um maw timi te kan hal duh. Si atu single album hi cu anmah Myanmar Idol nihin cun album co winner kha cu tuah piak kha cu si amah ca hin mah ca hin ka cawlcangh cuahmah lio cu si e ka hla pawl zong cu tlawmpal zong cu ka va ngah cang asina batin leng chuak an va ngah lo ti khan recording kan lut kho rih lo e a hmasat ka hin cun April May June thla hrawng cu release tuah kho ding in kan i zuam lai kan ti asina balte in atu hi cu COVID-19 zong tik kha zeitin hmanh in June thla hi cu a va si kho ding zong kha si ti lo e mah tikah khan mah COVID-19 hi a khuin kaung lak in te keimah ca caan tha lak in mah kar chung te hin ka si khawh tawk in hin zei ka ti lai ka album ca hin he te ka zuam lai ti hi keimah nih cun timhtuahnak cu ka ngei. Asina batin zeitik la a chuah lai ti hi cu keimah nih cun ka chim kho rih lo. A ruang cu hla zong kan i tun ve rih lo tikah khan ma cu se pakhat ma cun pahnihnak kha cu Lai hla te hi Chin Idol ka ngah ka in khan ramleng ummi ramleng ummi hla ṭial thiammi ka u le pawl anmah pawl zong nih hin thla zong ha kan rak pekmi hi um cang i hla zong ready a si cang. Asina belte in okay ma kha Myanmar Idol ka van i zuam tik ah khan studio zong khan ka ap dih cang, cheukhat a tum hmanh kan tum cang e zei ka tala ka sakmi zong khi um cang e asina belte in keimah kha Myanmar Idol ka van luh tik le camp hna ka van luh tik khan Lai album kha ka tuah kho ti lo. Ka tuah kho lo tik khan bet khan ka chiah be, bet khan ka chiah be i mah mah zong he atu COVID-19 he Kawl hla ka tun hlan te Kawl hla an tum kar preparing caan an lak kar ah hin Lai hla he a dihlak he album ning tin a va si lo hmanh ah paoh nga maw paoh hra maw ka ka si khawh tawk in ka zuam le ka tun chung le ti hi cu keimah nih ka hin planning ka ngeih mi si. A thar zong khan mi zei ka ti lai band pawl zong khan ṭha te khan biaceihnak zong kan ngei dih cang i mah Lai album ca zong hin ka tuah cuahmah lio cu si. I single album khin cun Lai hla hin Kawl hla zong hin a rak chuak ṭi kho te men. Asina belte aa ti chiami pakhat tu cu Kawl hla tu hi a hmasa deuh cun chuak kho te men, a chuak te men le ti hi cu vei ruah deuh khi cu si. Asia cu tu dai kha donghnak cem ka ti ko na te hika hin ka messenger ah rak bia kan hal mi te um i bia halnak te kha keimah zong ka van uar ngai tha ngai i Kawlram hlasak thiam lakah na uar na what is your favorite singer in Burma ti cun what is your favorite singer internationally? Rock vawlei cungpi ah na favorite singer ho dah si ti, Kawlram chung na favorite singer ho dah si ti. Mah pahnih te cu mu a dang pakhat khi cu sorry ka ka rel ti lai lo, mah pahnih te lawng kha siseh na favorite. Tu lio Kawlram singer ka favorite bik cu nu ah khin cun Nini Khin Zaw khi ku uar. Nini Khin Zaw khi ka uar bik. A ruang cu anih khi a tuahmi thil kip ah khin paoh khin a serious tuk. Culeng pinah zei ka tala a kum khi ka kum khi ka upa cang timi thinlung put ngei lo. A suro ka si e zei ka tala zeitik caan paoh ah khin khi ti hmanh khin va kal artist thinlung khi a ngei tuk leng pinah khin Nini Khin Zaw future ting zong kha tel fawn, future ting zong khi ka uar tuk fawn. Annih khi cu zeitik paoh ah khin alert an si peng. A lam a chia peng mi khin lo. Zeitik na duh tik caan paoh va chawn ah ready bak an si. A makeup zong a sin tin ready si. Mah pakhat lawng si lo, pahnihnak a hla an tuah ning creation mi idea an la lo. Mi idea an la lo ka ti tikah khi copy an i tuah lo, asina belte a ṭha bik in an i zuam. Anmah own creation ten an kal. Pahnihnak ma pathumnak zei an tuahmi paoh an thin sau, zei an tuahmi paoh positive in khin thil an hmu kho mi khi keimah ka idol cu an si i vei khi tu khin cun international tu khi cun vei khi international cu ka uar mi an tam tuk. Taylor Swift khi ka uar. Taylor Swift khi ani khi Taylor Swift Alo ka lo pa de Taylor Swift eh. Okay. Taylor Swift khi cu ani cu performance atu atik akin zek tele a thil dan zong khi khi a jai a jai lo in ka hmu. A live a live ka zoh to na khin mo live show a saknak ka zoh to la khin ma cun Taylor Swift he ka uar bik se e ma cun all ai tu en khin cun all ai tu khin Celine Dion khi cu keimah ai ka legend idol bak khi si ka uar ka an mak hi ka uar pa hin cun eh a zungzal a hmun peng ha ding mi Justin Bieber hi ka uar bik ko rua. Okay, okay, okay. A tha a tha tuk ka ka di lawm ceu pi kha tu kha comment te rel ding te pakhat te um te la bai lo ma ma ka kan ceu ceu pi khat te comment pakhat nan hin ban ra kan rel piak ta. Kan i lawm comment kha na chim na ca a tam tuk la mu. A tam tuk le cun kan in leh kho cawk hna la lo rak kan ngai thiam timi zong kha kan in nawl fawn hna. Cun Kawl pawl khan tam ngai lai, Kawl ca kha tam ngai. Cun a donghnak ah a biapi deuh i an halmi cu pakhat te si a Lai khuai, Lai ṭephel, Lai album chuah nai tim el ma timi te khi si. Mah te kha na van chim kan tal si dak ma? Tunai khan ka vun chim chih mi khan ca vun tel chih ko. Lai ṭapphel kha Chin Idol ka dih in khan i tu ang ka rak ti mi cheukhat ka hla hi hna cu um vai ah khin Facebook le kha zong ka rak post asina bal tiin keimah titi titi vun zoh ṭhan khan cun ka aya deuh lo aya deuh lo tikah khan ṭapphel ti kha cu tuah cu ka rak tim asina bal ti a karlak ah khan Myanmar Idol ka vun zuam tikah khan Lai ṭapphel kha ka vun tuah kho ti lo. Cheukhat kha cu ramdang lei ummi hlatial thiammi he anmah nih cawk in cawk lo in free in a ka bawmmi zong an um. Cheukhat hna cu fung ruk fung sarih hna a ka pemi an um hei ti bantuk anmah bawmhnak thawng le anmah dirpinak thawng in khin Lai ṭapphel hna zong cu vun i chuah kho ding zong cu ka vun si. Tikah hin an cung zongah hla a ka chuah piaktu zong he hla a ka ṭial piaktu pawl zong he private tein khin anmah si zong khin lunglawmhnak biachim khi ka ka duh. Cheukhat na cu Denmark lei ummi an si U Joseph Joseph te hei ti Joseph Thang hei ti bantuk cun KT KT Song hei ti bantuk cun U Lian anmah pawl nih khan free bak in anmah an hla ṭha ṭha kan pek zumh a zumh zong kan zumh ve a pek na kan pek ngam ve ca lunglawmhnak tampi ka ngei. Anmah an hla zong kha keimah sin cun um ko a tum zong kan tum dih cang. Cheukhat hla ca sak zong ka sak cang fung kha fung hnih cu ka sak cang. Cun usai lo zong kha like a wedding song kha a ka pek hei ti bantuk anmah hla pawl anmah hla pawl kha ka sin ah khan hla ka ca ready ten um cang e a karlak ah Myanmar Idol ka van zuam tik ah khan hla kha studio zong ka lut khawh ti lo ruangah khan ka hla kha ka lai caphal kha ka stop e atu tu hi cu Myanmar Idol e contract a anmah e zei ka tala su ce chungah aa telmi aa telmi he khan cun anmah album kha chuah hmasat khi a hau hnga. A ruang cu Lai album nak khan Kawl anmah an chuahmi kha chuah hmasat a hau. Kawlram a ṭaingṭan kal ding si lai ṭaphal ka van chuah Kawl ṭaphal ka chuah khan cun a simpit a tlamtlin deuh lai lo caah khan Kawl ṭaphal ka van chuah dih in hin Lai ṭaphal zong hi mah i thlaruk a rauh hnu hrawng ah maw direct in mipi kut cung zong in siseh macun Apple Music zong in siseh Spotify zong in siseh khoika paoh in ramdang lei zong ramthumnak zong an ngeih khawhnak ding ka hin ka cawlcang cuahmah lio si timi zong kha thawng kan thanh pah hna. Tha tuk tha tuk. Um ti maw Ceupi? Um ti lo mah kha Okay. An halmi siseh kan i lawm tuk. Te cu kan i lawm. Esther a donghnak cem ah online ah um lio mi na fan hna si hna seh, hmailei ah hi video a zoh te ding mi hna si hna seh, mu na fan hna sinah a hnu bik bia caan na duhmi te um si ahcun na lungduh bia te a donghnak bik cem ah chim lo cutin cun nihin kan i tonnak kha kan donghter te hna lai. Hello. A hmasa bik ah ramchung ramleng ummi nulepa ulenau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong a pakhatnak bik ah hi tiang dirhmun ka phaknak bik cu a pakhatnak bik ah Pathian si, pahnihnak bik ah ramchung ramleng um Laimi Lai hritlai unau nan dihlak lungrual tein kan nan dirnak thawng le na kan dawtnak thawng le kan i dawtnak zoh in Laimi miphun phunkhat kan i dawtnak zoh in miphun dang thinlung chung tiang ah dawt duhnak thinlung chung tiang nan langhter ca hin hi tiang dirhmun he winner tiang hin ka ngah kho. Hi keimah lawng nih ka ngah mi si lo Lai miphun kan zapi nih kan ngah mi si zong kha nan sinah tlawmpal te chim ka duh. Nan cungah lungawk tampi ka ngai. Atu Chin Relief Organization a rak zohtu vialte nan dihlak cung zongah lunglawm tampi kan ngei. Hika Chin Relief Organization he a rak dirpi cio rih ko u. An rianṭuannak zongah fek tein rak dirpi rih ko law lungrual tein rak ṭanpi rih ko u ti kha ka hin tlawmpal te chim ka duh. Ramleng a ummi mino pawl zong keimah a ka dawtu nan dihlak nu le pa u le nau hi COVID-19 a vun dih in hin cun dam le lawm tein ramthumnak zongah keimah zong maw silo mah zong maw Kawlram zongah maw US zongah maw dam le lawm te kan i tong ti hna lai zong kha chim ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kawl in tlawmpal te ka vun chim ta le maw? Kawl in ka vun chim ta le maw? ဟုတ်ကဲ့အခုလိုမျိုးအာဒီ Chin Relief Organization page ကနေပြီးတော့အာ live talk show လေးလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။သမီးကိုချစ်ခင်အားပေးတဲ့အာအမျိုးတွေအားလုံး Y Newbies တွေအားလုံးပေါ့နော်အာလာ join ပေးကြတယ်လာကြည့်ပေးကြတဲ့အတွက်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ဒီ Chin Relief Organization ဟာဆိုလို့ရှိရင်ချင်းပြည်နယ်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုအတွက်အာပြည်ပကနေပြီးတော့အာအလုပ်လုပ်နေတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်သူတို့ရဲ့အလုပ်အာအလုပ်လုပ်နေတဲ့အရာမှာလည်းအာဒီမှာကဖျက်ရှင်ကောင်းကြည့်ပေးပါစေလို့လည်းပြောချင်ပါတယ်အခုလိုမျိုး talk show ပြောနိုင်အောင်အာအချိန်ပေးရတဲ့အတွက်လည်းအရင်ကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးတော့သမီးရဲ့ White Newbies တွေရောပြီးတော့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့သမီးအမျိုးတွေသမီးအားပေးတဲ့သူတွေအားလုံးနဲ့အာဒီလိုမျိုး live မှာတရိုက်စကားပြောခွင့်ပေးလို့ရတဲ့အတွက်ပေးရတဲ့အတွက်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်မကလည်းဆက်ပြီးတော့တွေ့ဆုံချင်ပါတယ် COVID-19 ကဆူတီးပြီးလို့ရှိရင်အားလုံးတွေ့ကြမယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်။ Bye.ကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ် Esther. ကျေးဇူးပါ Hello. Online Hello. Hello. ကတိလောကတိလောအချိန်ပေးတဲ့ကြောင့်အရင်ကျေးဇူးတင်တယ် Esther. နဒီလာ bye bye. Bye. Tama. Hai. Anga cang ko.